miðvikudaginn 29. apríl 2026 klukkan 16:46. Þetta er 895. fundur bæjarstjórnar og er haldinn á bæjarskrifstofu Mosfellsbæjar að Þverholti 2. Á fundinum í dag er einn varabæjarfulltrúi, það er Brynja Hlíf Hjaltadóttir, varabæjarfulltrúi í forföllum Rúnars Braga Guðlaugssonar, bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir aðalbæjarfulltrúar eru hér í dag. Í upphafi fundar liggur hér fyrir óskum afbrigði frá boðaðri dagskrá, en það er óskum að taka á dagskrá tillögum skipan undirkjörstjórn og óskum heimild til bæjarráðs til að afgreiða hugsanlega breytingar fram að kjördegi og það mál kæmi þá inn sem málnúmer 9 á dagskrá fundarins og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessi afbrigði rétt pönd. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Fyrir fundinum í dag liggja þá alls 13 mál. Þar ber fyrst að nefna ársreikning Mosfellsbæjar og tengdra stofnana og samt ársreikningi Hitaveitu Mosfellsbæjar fyrir árið 2025 sem hér liggur frammi til síðari umræðu og svo afgreiðslu. Þá eru 6 fundargerðir til staðfestingar, 2 almenn erindi og loks 4 fundargerðir til kynningar. Og þá göngum við til dagskrár og það er þá síðari umræða ársreikning Mosfellsbæjar 2025 og ég gef bæjarstjóra orðið. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Forseti, bæjarfulltrúar er komin upp til þess að mæla fyrir ársreikningi Mosfellsbæjar 2025 við síðari umræðu. Ég fór yfir ársreikninginn nokkuð ítarlega við fyrri umræðu, þannig ég mun nú fara yfir helstu stærðir í rekstrinum og að vanda eru allar tölur birtar í námundaðar í milljónir króna. Byrjum á rekstrartekjum, þær eru samtals 23,9 milljarðar og skiptast í útsvar og fasteignaskatta 14 milljarða, framlög jöfnunarsjóðs 4,1 milljarða eða 4,2 milljarða og aðrar tekjur 5,7 milljarða. Ef við hugum að rekstrargjöldunum, þá erum við með laun og launatengd gjöld 12,3 milljarða. Launakostnaður hækkaði 1,4 milljarða á milli ára og er hærri en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir. Við þekkjum hver áhrifin eru. Það stafa að mestu af því að við gerðum nýja kjarasamninga á árinu 2025 sem voru umfram það sem við hefðum gert ráð fyrir í okkar áætlunum og greint var frá við fyrir umræðu. Og við eins og aðrir opinberir aðilar eru líka að eiga við veikindakostnað sem við erum þó að taka á með ýmsum aðgerðum. Lífeyrisskuldbindingar námu 409 milljónum og annar rekstrarkostnaður 8,6. Rekstrargjöld námu því 21,3 milljarði króna. Afskriftir voru 707 milljónir og niðurstaða án fjármagnsliða 1,9 milljarðir. Fjármagnstekjur og gjöld námu 1,4 milljarði, tekjuskattur 34 milljónum og rekstrarniðurstaða sveitarfélagsins er því jákvæð 514 milljónir. Ef við lítum á sjóðstreymisyfirlitið, þá vildi ég helst draga þar fram að mikilvæg tala veltu fyrir frá rekstri 1,5 milljarður, verðbætur eru 717 milljónir. Þetta eru þetta svo tala sem við höfum áhyggjur af eins og flestir sem eru að reka sveitarfélög. Þetta er okkur dýrt þegar við erum í uppbyggingu að hafa vaxta umhverfið eins og það er. Fjárhæð byggingarréttargjalda eru 766 milljónir en áætlun ársins gerði ráð fyrir 514 milljónum. Við höfum rætt það við fyrir umræðu að byggingarréttartekjur eru einskiptistekjur sem er áætlað að mæti uppbyggingu í sveitarfélaginu og eru mikilvægar tekjur til þess að mæta kostnaði og er óumflýjanlegt fyrir sveitarfélög í örum vexti eins og Mosfellsbær er. Og við höfum þetta séð sömu stöðu hvað þetta varðar í sveitarfélögum annarra stærri sveitarfélag hér á höfuðborgarsvæðinu.
Hvað varðar lykiltölurnar, að þá helst þar að nefna að skuldaviðmiðið er 98,2%, nokkuð betra en gert var ráð fyrir í fjárhagsáætlun og vel innan þeirra marka sem lög og reglur marka okkur. Veltufé frá rekstri eins og ég nefndi áðan sýnir það sem eftir stendur á 1,5 milljarður og eigið fé í árslok nam 9,8 milljörðum og eigin fjárhlutfalli 25,4%. Ef við víkjum að fjárfestingum, að þá var árið 2025 metárið fjárfestingum og einkenndist af miklum framkvæmdum sem námu 4,3 milljörðum í heild. Auðvitað okkar stærsta framkvæmd sem við höfum rætt leikskólinn Sumarhús sem við erum mjög stolt af að hafa lokið og tókum til opnaði dyrnar fyrir 150 börn síðastliðið haust. Þar höfum við enn frekar styrkt þjónustu sveitarfélagsins í þjónustu við börn og er liður í því að við getum haldið áfram að taka á móti börnum við 12 mánaða aldur. Uppbygging skólans var vissulega gríðarlega kostnaðarsöm í heild og nam heildarkostnaður uppbyggingarinnar 2,1 milljarður. Það hins vegar 90 milljónir lægra heldur en fjárfestingaráætlun gerði ráð fyrir þegar við höfum uppfært hana með tilliti til verðbólgu. Við tókum líka í gagnið nýtt íþróttahús við Helgafellsskóla. Áfram vorum við með viðhald og endurbætur í grunn- og leikskólum. Svo það þetta síðast en ekki síst að það átti sér stað gríðarlega miklar framkvæmdir við íþróttamannvirki. Þá mest að Varmá þar sem við bæði vorum með endurnýjun aðalvella með lýsingu og vinnu við frjálsíþrótta aðstöðu og við sjáum brátt fyrir endan á þeim framkvæmdum. Venju samkvæmt fór líka verulegar fjármunir í gatna og veitu framkvæmdir. Á árinu 2025 var áfram unnið markvisst að umbótum og þróun þjónustu íbúa sveitarfélagsins. Af því tilefni þá vil ég nefna og draga fram sérstaklega 2 verkefni. Annars vegar verkefnið Börnin okkar sem forvarnaverkefni fyrir börn og fjölskyldur þeirra og það sem var innleitt á árinu. Með verkefninu voru innleidd 27 aðgerðir sem miða að því að efla þjónustu við börn og fjölskyldur með áherslu á forvarnir, snemmtaka íhlutun og styrkingu barnaverndar. Jafnframt var unnið markvisst að stafrænni þróun þjónustu og eflingu upplýsingatækni innviða. Áherslan hefur verið lögð að notendavænni þjónustu, öryggi, aukna sjálfvirkni og betri nýtingu gagna. Á síðustu 3 árum hefur þessi stafræna vegferð skilað 41 verkefni og þar á meðal gagnatorgi, áskýrsluvef og innleiðingu gervigreindar í stjórnsýslu. Þetta eru verkefni sem endurspegla skýra stefnu að veita íbúum góða þjónustu og byggja öflugt samfélag á traustum grunni. En það ánægjulegt að geta greint frá því hér í dag að sveitarfélagið hefur verið tilnefnt til nýsköpunarverðlauna hins opinbera 2026 í flokknum sveitarfélagsstofnun ársins. Mosfellsbær var tilnefndur tvívegis í flokknum, annars vegar fyrir stafrænu vegferðina sem ég hef hér vikið að og hins vegar fyrir góða verkefni Börnin okkar. Í tilkynningu til sveitarfélagsins kemur fram að þessi jákvætt að sjá sveitarfélag bæði ráðast í 2 svo umfangsmikla stafræna umbreytingu og samhliða því að setja velferð barna í algjöran forgang með skýrum aðgerðum og mælanlegum árangri. Mosfellsbær sé fyrirmynd fyrir sveitarfélög á landsvísu. Þetta ekkert smá rós. Það jafnframt ánægjulegt að greina frá því að Regína Ásvaldsdóttir, sem var nú hér bæjarstjórinn okkar tæpra 4 ára, hún var jafnframt tilnefnd persónulega í flokknum einstaklingur í opinberu starfi fyrir forystu í verkefninu Börnin okkar. Árangur þessara verkefna fyrst og fremst að þakka öflugu starfsfólki sem hefur sýnt faglega metnað, frumkvæði og kjark til að leita nýrra leiða og þar ber að nefna forystu og hugsjón Regínu Ásvaldsdóttur sérstaklega sem átti lykilþátt í að hrinda verkefnunum í framkvæmd. En jafnframt hefur það skipt sköpum að bæjarstjórn
öll, hefur staðið samstíga að baki stjórnsýslunni. Slík samstaða, hún ekki sjálfgefin, en hún forsenda árangurs. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Til að draga þetta saman, þá endurspeglar rekstur sveitarfélagsins að hér að ræða sveitarfélag í vexti. Þar sem verulegir fjármunir hafa verið lagðir í uppbyggingu, bæði vegna eldri mannvirkja og til eflingar þjónustu við íbúa. Ég vil endurtaka þakkir til starfsfólks á fjármál- og áhættustýringarsviði fyrir vandaða vinnu við gerð ársreiknings. Jafnframt færi ég stjórnendum og starfsfólki sveitarfélagsins góðar þakkir fyrir þeirra framlag í þágu Mosfellsbæjar og bæjarfulltrúum öllum fyrir þeirra aðkomu að þeirri vinnu. Að lokum vil ég færa Regínu Ásaldsdóttur fráfarandi bæjarstjóra sérstakar þakkir fyrir hennar mikilvæga framlag til reksturs og starfsemi sveitarfélagsins. Takk fyrir. Takk fyrir þessa yfirferð bæjarstjóri og forseti vill óska okkur og ykkur öllum og starfsfólki bæjarins til innilega til hamingju með þessar tilnefningar og einnig vill forseti senda fyrrverandi bæjarstjóra hamingju óskir með hennar persónulegu tilnefningu. En þá opið fyrir mælendaskrá og það næst á mælendaskrá bæjarfulltrúi Halla Karen. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp fyrir ársreikningi Mosfellsbæjar 2025, seinni umræða. Forseti, bæjarstjóri og ágætu bæjarfulltrúar, enn og aftur. Nú liggur fyrir ársreikningur Mosfellsbæjar fyrir árið 2025 og vil ég byrja á því fyrir hönd bæjarstjórnar að þakka starfsfólki fjármáladeildar Mosfellsbæjar og endurskoðendum fyrir vandaða og faglega vinnu við gerð ársreiknings. Jafnframt vil ég þakka öllu starfsfólki bæjarins sem dag hvern vinnur að því að veita íbúum Mosfellsbæjar góða þjónustu og halda rekstrinum í jafnvægi. Á undanförnum árum hefur Mosfellsbær verið í miklum vexti. Sú fjölgun kallar á metnaðarfulla uppbyggingu innviða og ábyrgð í rekstri. Ársreikningurinn sem hér liggur fyrir sýnir að okkur hefur tekist að halda góðu jafnvægi þar á milli. Helstu fjárhagslegu stærðir. Rekstrartekjur A og B hluta Mosfellsbæjar eins og kom fram hérna áðan í máli bæjarstjóra okkar námu 24 milljörðum króna á árinu 2025. Rekstrargjöld námu 21,3 milljörðum króna og rekstrarniðurstaða A og B hluta því jákvæð 514 milljónir króna. Veltufé frá rekstri nam 1,5 milljörðum króna sem mikilvæg stærð og sýnir styrk í grunnrekstri sveitarfélagsins. Þrátt fyrir áframhaldandi áskoranir í rekstrarumhverfi sveitarfélaga, svo sem verðbólgu, launahækkunum og fjármagnskostnaði. Eigið fé A og B hluta nam 9,8 milljörðum króna í árslok og fjárhagsleg staða Mosfellsbæjar því traust. Aðeins lykiltölur og skuldir. Skuldaviðmið Mosfellsbæjar hækkaði milli ára úr 94,5% í 98,2%. Þetta vissulega hækkun, en hún á sér málefnalegar skýringar. Á árinu 2025 var ráðist í metfjárfestingar í innviðum sveitarfélagsins. Stærstu einstöku fjárfestingarnar, eins og komu líka fram áðan í máli Þóru, bæjarstjóra okkar, voru Varmárvöllur og leikskólinn Sumarhús í Helgafellshverfi. Þetta framkvæmdir sem bæta þjónustu, styrkja samfélagið og skapa varanleg verðmæti til framtíðar.
Þrátt fyrir þessa hækkun Mosfellsbær langt undir viðmiðunarmörkum eftirlitsnefndar sem eru 150% og staða sveitarfélagsins því sterk. Þessi hækkun á skuldaviðmiðinu eru því bæði eðlileg og hófleg í ljósi þess hversu mikið hefur verið fjárfest í innviðum á síðasta ári. Við höfum bæði verið í nýframkvæmdum og jafnframt unnið markvisst að því að vinna upp innviðaskuld fyrir kjörtímabila. Sjálfbær rekstur. Í ljósi þess sem komið hér hefur fram fjárhagslega stöðu, lykiltölur og skuldastöðu eðlilegt að velta því sérstaklega fyrir sér hvort rekstur Mosfellsbæjar sé sjálfbær. Svarið við því skýrt. Já, reksturinn sjálfbær hjá okkur. Og þegar litið til samanburðar við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu þá stendur Mosfellsbær mjög vel. Mosfellsbær vaxandi sveitarfélag og með vextinum fylgja bæði tækifæri og skuldbindingar. Uppbygging innviða í skólum, leikskólum, samgöngum og annarri grunnþjónustu krefst verulegs fjármagns og óhjákvæmilegur hluti af þeirri þróun sem við erum í. Það svo gaman hérna. Það breytir þó ekki því að við leggjum ríka áherslu á að grunnrekstur bæjarins standi traustum fótum og sé ekki háður sveiflukenndum tekjum. Í því felst ábyrg nálgun á sjálfbærni. Við höfum líka ítrekað bent á að byggingarréttargjöld eru hluti af þessu samhengi. Það eðlilegt að þau taki að einhverju leyti mið af þeim aukna kostnaði sem fellur til vegna uppbygginga sem vöxturinn kallar á. Leið mikilvægt að hafa það í huga að rekstur sveitarfélaga almennt viðkvæmur fyrir utanaðkomandi áhrifum, hvort sem það eru breytingar á framlögum, kjarasamningar eða efnahagslegar sveiflur. Á síðasta ári mættum við vissulega ákveðnum áskorunum í rekstri. Í því samhengi má í fyrsta lagi nefna hærra launakostnaðar en gert var ráð fyrir. En sú hækkun var einkum vegna kjarasamninga kennara. Við viljum jú öll borga kennurunum okkar góð og sanngjarn laun. Það ríkir algjör samstaða. Hins vegar hafði Mosfellsbær ekki gert ráð fyrir þeirri hækkun sem samið var í fyrra. Sá kostnaðarauki nam rúmlega 300 milljónum króna umfram áætlun. Í öðru lagi vert að nefna hækkun fjármagnskostnaðar sem tengist að stærstum hluta lánum sem tekin voru áður en við tókum við stjórn sveitarfélagsins. Sá liður minnir okkur jafnframt á hversu miklu máli það skiptir fyrir sveitarfélög að verðbólgu sé haldið í skefjum og efnahagslegt aðhald ríki á landsvísu. Í því samhengi líka mikilvægt að sveitarfélög sýni markvisst aðhald og vil ég nefna sem dæmi að laun bæjarfulltrúa voru tekin úr sambandi við hækkun þingvarakaups og tóku einungis 3,5% hækkun í fyrra eins og almennt gerðist í stað 5,6% hækkunar sem hefði verið ef við hefðum ekki gripið til aðgerða. Niðurstaða ársreiknings sýnir að okkur hefur tekist að halda þessum þáttum í jafnvægi með ábyrgri fjármálastjórn þrátt fyrir krefjandi aðstæður. Þegar horft til helstu rekstrarþátta síðustu ára, þar á meðal afkomu, skuldastöðu og sjóðstreymis, má ljóst vera að rekstur Mosfellsbæjar traustur og ekki sjást merki viðvarandi vanda í rekstrinum. Gallup könnun ánægja íbúa. Það ekki síður mikilvægt að horfa til þess hvernig íbúar upplifa þjónustu og samfélagið sitt. Í þjónustukönnun Gallups sem framkvæmd var í lok árs 2025 kemur fram að 93% íbúa Mosfellsbæjar ánægð með sveitarfélagið sem stað til þess að búa á.
sem hæsta hlutfall meðal þeirra sveitarfélaga sem könnunin nær til. Ánægja með leikskólaþjónustu, grunnskóla og heildarþjónustu sveitarfélagsins mælist einnig mjög mikil. Þessar niðurstöður eru skýr staðfesting á því að sú forgangsröðun sem bæjarstjórn hefur unnið eftir að setja íbúana og þjónustuna í öndvegi að skila árangri. Stærstu framkvæmdir ársins. Árið 2025 var mikið framkvæmdarár í Mosfellsbæ. Heildarfjárfestingar námu 4,3 milljörðum króna og meðal stærstu verkefna má nefna leikskólann Sumarhús í Helgafellshverfi sem tekin var í notkun á árinu 2025. Miklar framkvæmdir við skólabyggingar, þar á meðal við Varmárskóla og Kvíslarskóla, uppbyggingu íþróttamannvirkja, meðal annars við íþróttasvæði við Varmá og nýtt íþróttahús við Helgafellsskóla, gatnaframkvæmdir og uppbyggingu innviða á nýjum og eldri hverfum. Áframhaldandi endurnýjun og LED-götulýsingu sem sparar bæði orku og rekstrakostnað til lengri tíma. Þessar framkvæmdir eru nauðsynlegar til að mæta fjölgun íbúa og tryggja að innviðir bæjarins haldist í við vöxt samfélagsins. En áfram höldum við með fjárfestingar í stafrænum lausnum. Mér langar jafnframt að nefna sérstaklega stafrænu lausnirnar og upplýsingatæknina sem eru orðnar órjúfanlegur hluti af sjálfbærum og nútímalegum rekstri sveitarfélagsins. Á undanförnum árum höfum við lagt áherslu á markvissa fjárfestingu í stafrænum lausnum, þar sem áhersla hefur verið lögð á að bæta þjónustu og aðgengi íbúa, einfalda ferla og auka skilvirkni. Á árinu 2025 var þessu vinnu haldið áfram með innleiðingu fjölda stafræna lausna bæði í stjórnsýslunni og í þjónustu við íbúa. Með stafrænum lausnum verið að draga úr handavinnu, stytta boðleiðir og auka gagnsæi og bæta yfirsýn yfir verkefni og fjármál. Og hvað gerir þetta? Jú, þetta skilar sér í betri þjónustu við íbúan, hraðari afgreiðslu mála og skilvirkari nýtingu fjármuna. Leið styrkist innri stjórn sveitarfélagsins og ákvarðanataka verður betur studd gögnum. Mikilvægt þó að hafa í huga að þessar fjárfestingar snúast ekki eingöngu tækni, heldur fólk, þjónustu og framtíðarsýn. Markmið ekki að stafræna hluti bara fyrir sakir tækninnar, heldur að ná raunverulegum ávinningi til lengri tíma litið. Ávinningurinn birtist í sparnaði, eins og ég hef sagt áður, í rekstri til framtíðar, auknu rekstraröryggi, bættri upplýsingagjöf og sterkari innviðum til að mæta áframhaldandi vexti bæjarins. Mosfellsbær hefur með þessu sýnt að hann sveitarfélag sem horfir til framtíðar, nýtir nýjar lausnir af skynsemi og leggur áherslu á að byggja upp kerfi sem þjóna bæði íbúum og starfsfólki til lengri tíma. Þá það börnin okkar, eitt mikilvægasta verkefni sem var innleitt og framkvæmt og sem mjög metnaðarfullt forvarnar- og velferðarverkefni með alls 27 aðgerðum. Bæjarstjórn lagði 100 milljónir króna í verkefnið á þessu ári, 2025. Verkefni leggur áherslu á almennar forvarnir eins og búið að koma fram og við vitum, snemmtækan stuðning og styrkingu barnaverndar. Meðal aðgerða má nefna aukið aðgengi barna og ungmenna sálfræðiaðstoð, samstarf við bergið Headspace, opna foreldralínu og fjölbreytt fræðslu og stuðningsúrræði fyrir fjölskyldur. Verkefnið Börnin okkar hefur vakið mikla athygli og verið kynnt víða og eins og kom fram í máli bæjarstjóra, hennar Þóru, þá hefur það verið tilnefnt til nýsköpunarverðlauna hins opinbera eins og á líka við stafrænu vegferðina. Og bara ég segi til hamingju með það. Gott að eldast.
Á sama tíma hefur Mosfellsbær tekið virkan þátt í þróunarverkefninu Gott að eldast, sem miðar að bættri og samræmdri þjónustu við eldra fólk. Á árinu var heimahjúkrun og heimaþjónustan samþætt. Heimaendurhæfing sett á fót, dvalar eða dagdvalarrýmum fjölgað og félagsstarf í Brúarlandi eflt og heimaendurhæfing innleidd. Það er gaman að segja frá því að opinberir aðilar vísa til Mosfellsbæjar sem fyrirmyndar bæjarfélags fyrir þjónustu við eldra fólks. Áhersla hefur verið lögð á að styðja við sjálfstæða búsetu, auka virkni og bæta lífsgæði eldra fólks í bænum. Þetta verkefni endurspeglar þá sýn Mosfellsbæjar að vera samfélag fyrir alla aldurshópa. Aðeins í lokin, ársreikningur Mosfellsbæjar fyrir árið 2025 sýnir ábyrgan rekstur, trausta fjárhagsstöðu og skýra framtíðarsýn. Þrátt fyrir krefjandi ytra umhverfi höfum við haldið áfram að byggja upp innviði, styrkja þjónustu og reka sveitarfélagið af festu og skynsemi með hag íbúanna að leiðarljósi. En mestu skiptir að byggja upp réttlátt, sterkt og samheldið samfélag, þar sem við fáum öll að njóta okkar óháð aldri, uppruna eða aðstæðum. Það er vegferðin sem meirihlutinn hefur verið á þessu kjörtímabili. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Það var það bæjarfulltrúi Ásgeir, gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar og gestir sem eru starfsmenn sviða Mosfellsbæjar. Ég kem hér upp undir fyrsta leið þessa fundar sem er ársreikningur Mosfellsbæjar 2025. Ég byrja á því að taka undir hamingjuóskir til starfsfólks Mosfellsbæjar með þær útnefningar sem voru tilnefningar sem voru tilkynntar í dag. Það sem að Mosfellsbær fær 2 tilnefningar varðandi þau verkefni sem hafa verið unnið hér á sveitarstjórnarstiginu og auk þess þá eins og kom fram fékk Regína Ásvarsdóttir fyrrverandi bæjarstjóri einstaklingstilnefningu sem er auðvitað bara mjög ánægjulegt. Og eins og kom fram í fyrir ræðum hér að þá byggja þessi verkefni á góðri samheldni og samstöðu í Mosfellsbæ sem hefur verið alla jafna á þessu kjörtímabili í þessari bæjarstjórn. Við erum búin að vera mjög sammála um allt, nánast allt og sem er auðvitað bara mjög ánægjulegt vegna þess að okkar vinna hér er að gæta hagsmuna Mosfellsbæjar og ég tel að við séum öll að gera það með skoðum hætti og við getum. En við erum samt búin að vera auðvitað ósammála og það er bara eðlilegt þegar við í pólitík og það sem við erum kannski einna mest ósammála um er hvernig eigi að stýra fjármálunum og hver staða fjármálana er í sveitarfélaginu. Og það er svo sem ekkert nýtt í pólitík, hér en annars staðar. En ársreikningurinn liggur fyrir og ég vil byrja á því að þakka starfsfólki Mosfellsbæjar og endurskoðendur fyrir góða vinnu og eins og við höfum sagt hér áður vegna þess að það ber að hrósa fyrir það sem vel er gert að framsetning ársreikningsins hún er einnig mjög góð og auðvelt fyrir fólk að lesa hana, ekki kannski margir sem að lesa ársreikninga svona sveitarfélaga. En hann liggur fyrir og eins og fram hefur komið hér frá fulltrúum meirihlutans að þá eru þeir mjög ánægðir með niðurstöðuna. Við fulltrúar D-listans erum ekki alveg jafn ánægð því að það er ljóst að fjármál bæjarins er á rangri leið á okkar mati og svo staðreynd er að eitthvað sem við kjörnir fulltrúar, hvort sem við erum í minnihluta eða meirihluta, verðum að gefa gaum og það er bara okkar hlutverk að gera það. Rekstrarniðurstaðan er jákvæð í A- og B-hluta 514 milljónir en þegar grafið er ofan í tölurnar kemur í ljós að einskiptistekjur af byggingarétti
námu 766 milljónum króna. Það er því ljóst að daglegur rekstur sveitarfélagsins í tapi upp á 250 milljónur króna á árinu 2025. Það er kannski ekki rosalega mikið í samhenginu við heildarveltu sveitarfélagsins en það safnast saman þegar saman kemur. Þetta er búið að vera viðvarandi á þessu kjörtímabili og það er bara ekki rétt sem kemur fram að rekstur bæjarins teljist vera sjálfbær þegar að við þurfum að nota peninga í daglega rekstur sem koma af innskiptistekjum. Það heitir ekki að vera sjálfbær rekstur. En þetta er skilgreint svona í sveitarfélögum, ekki bara hér. Og það er skilgreint að reksturinn sé réttum megin við núllið þegar að þó síðan að þessar tekjur innskiptistekjur séu teknar inn. En það er samt sem áður þannig að reksturinn telst ekki sjálfbær þegar að innskiptistekjur þurfa ár eftir ár að koma til þess að halda rekstrinum réttum megin við núll. Við erum að borga með öðrum orðum dagleg útgjöld með innskiptistekjunum og það er ekki sjálfbær rekstur og þetta hefur verið með þessum hætti eins og ég sagði allt kjörtímabilið hjá núverandi meirihluta. Svona ósjálfbær rekstur, hann getur gengið hríð og við einhverja sérstakar aðstæður, til dæmis eins og þegar faraldurinn ríkti hér 2019, 2020 og 2021, en þetta gengur ekki til lengdar. Rekstrarstaðan var auk þess 149 milljónum krónum lakari en áætlanir gera ráð fyrir, þannig að jafnvel þegar einskiptistekjurnar eru taldar með þá næst þetta nánast ekki réttum megin við núllið. Launakostnaðurinn, laun og launatengjöld, þau fóru 404 milljónum fram úr áætlun úr 11,9 milljörðum upp í rúmlega 12,3. Þetta er stærsta einstaka frávik í reikninum, en eins og kom fram hér að þá á þessi skýringar og þá sérstaklega hærri kjarasamningum einstakra hópa og þá sérstaklega kennara sem að voru nauðsynlegir og vonandi skil okkur til lengri tíma. En þetta er samt sem áður gat og þetta er samt sem áður peningar sem við þurfum að borga. Og þegar að koma svona óvæntar uppákomur að þá þarf að bregðast við því. Fjármagnsgjöldin voru 114 milljónum króna hærri en áætlað var. Netto fjármagnsgjöld námu 1,4 milljörðum í stað 1250 samkvæmt áætlun. Langtímaskuldir við lánastofnanir jukust 1,7 milljarða á einu ári og standa nú yfir 20 milljörðum fyrir A- og B-hluta. Til samanburðar þá var þessi tala 18,7 milljarðar í árslok 2024. Vaxtabyrðin fer vaxandi og það er náttúrulega mjög íþyngjandi og bindur hendur okkar til framtíðar fjárfestingar. Skuldaviðmið A-hluta mælist 96,4% sem er vissulega undir 150% viðmiðunarmörkunum eins og kom fram hér áðan, en hún er búin að hækka frá síðasta árið, þá var hún 94,7%. Stefnan er því klárlega í ranga átt hvað þetta varðar. Lífeyrisskuldbindingin er eitthvað sem við megum aldrei missa sjónir af og hún hækkaði 409 milljónir króna samanborið hún hækkaði í 409 milljónir, hún átti að vera 384 milljónir, þannig að hækkunin er 75 milljónir krónur umfram áætlun. Hún stendur nú í rúmlega 3,1 milljarði fyrir A- og B-hluta og þetta er auðvitað mjög há skuldbinding sem að eins og ég segi við þurfum alltaf að hafa augun vel á þessari skuldbindingu og fylgjast með hvernig hún reiknast út ári frá ári til árs. Síðan komur að fjárfestingunum. Meirihlutin hefur bent á að brúttó fjárfestingu upp á 4,3 milljarða sé metár í framkvæmdum hjá Mosfellsbæ. Það kann að vera rétt í sögulegu samhengi, en staðreyndin er sú að áætlun meirihlutans sjálfs gerði ráð fyrir 5,4 milljörðum í brúttó fjárfestingu fyrir A- og B-hluta, þannig að framkvæmdir voru yfir milljarði undir áætlun. Þegar gatnagerðartekjur eru dregnar frá stendur nettó fjárfestingin eftir í 3,1 milljarði á móti 4,1 eða tæplega milljarði undir markmiðunum sem voru settar fram í fjárhagsáætluninni. Stærstu frávikin í fjárhagsáætluninni má nefna að fasteignir og önnur mannvirki
Þar var fjárfest fyrir 2,4 milljarða á móti í áætlun átti að vera 2,8. Það eru 420 milljónir undir áætlun. Félagslegar íbúðir, það var fjárfest fyrir 133 milljónir, það er fjárfesting upp á 300 milljónir, 167 milljónir undir áætlun. Vatnsveita 252 milljónir á móti 450 milljónum krónum í áætlun, 198 milljónum undir áætlun. Fráveitan 201 milljón á móti 274, það eru 73 milljónir undir áætlun og síðan gatnagerðarframkvæmdir 873 milljónir á móti 1.153 milljónum, sem er þá 280 milljónir undir áætlun. Það geta sjálfsögðu ýmsar skýringar á þessum frávikum og þær eru sannarlega til staðar, getur færst á milli ára og það ber auðvitað að taka tillit til þess. En metári framkvæmdum sem nær ekki áætluðum markmiðum er kannski ekki besta merkið árangur, heldur mögulega óraunhæfar áætlanir sem að meirihlutinn hefur verið að setja sig. Það er allavega einhver hluti af skýringunni. En það er kannski eins gott að framkvæmdaáætlun, hún gekk ekki eftir að fullu, því að ef það hefði verið raunin, þá hefði mögulega þurft að taka hærri lán, eða væntanlega, og skuldastaða bæjarins hefði þá verið enn verri en hún er í dag. Það má þá segja að vanefndirnar í framkvæmdaáætluninu upp á 1,1 milljarð þær komu í veg fyrir að fjárhagsstaðan yrði lakari en raun ber vitni. Meirihlutinn getur að mínu mati ekki haldið á lofti tvennum boðskap á sama tíma, annars vegar að metframkvæmdir séu merki árangur og skuldastaðan sé traust. Staðreyndin er hins vegar sú að skuldastaðan er ekki traust á okkar mati og hún er ekki verri en raun ber vitni vegna þess meðal annars að framkvæmdir ársins voru ekki samkvæmt áætlun. Ef við víkjum á sjóðstreyminu sem að skiptir auðvitað verulega miklu máli, þá nam fé frá rekstri eins og kom áðan fram í máli Höllu Karínar bæjarfulltrúar. Þá nam veltu frá rekstri 1.537 milljónum króna, en það eru 470 milljónum undir áætlun. Langtímaskuldir í hlutfalli við veltufé frá rekstri hefur farið úr 10,3 árum í 13,3 ár á einu ári og það er veikleikamerki og spurning hvort að skuldsetningin sé að vaxa hraðar en reksturinn ræður við. Handbært fé frá rekstri nam 1.437 milljónum sem er 6,4% af tekjum með 8,2% árið 2024. Þessi þróun er því líka í ranga átt og er áhyggjuefni. Skuldaviðmið A-hluta er núna 96,4% og eins og réttilega kom fram, það er vissulega undir og vel undir 150% viðmiðunarmörkum sveitarstjórnarlaga, en þetta hefur samt hækkað frá 94,7% árið undan og skuldastaðan stefnir þá eins og ég sagði áðan klárlega í ranga átt. Fjárhagsstaða Mosfellsbæjar er að okkar mati áhyggjuefni og það er skylda okkar að benda á það þegar reikningurinn sýnir merki að fjárhagslegt jafnvægi rekstri bæjarins sé ekki tryggt. Við erum ekki að segja að sveitarfélagið sé að fara á hausinn, en við þurfum samt að gefa þessu gaum og þá sérstaklega þegar við erum að horfa núna á stöðumála fjárhagsmála sveitarfélagsins þar sem af er árs 26 með áætlun, að þá er þetta eitthvað sem að okkur ber skylda til að gefa gaum og rýna í og grípa þá frekar til aðgerða fyrr heldur en seinna ef á þarf að halda. Það sem blasir við í þessum ágæta ársreikningi er að jákvæð rekstrarniðurstaða, hún er reist á einskiptistekjum, það verður ekkert framhjá því horft, hún er byggð á einskiptistekjum. Ef að þær var ekki til staðar þá væri við enn eitt árið í mínus í daglegum rekstri. Þannig að þetta hefur verið þannig á kjörtímabilinu. Launakostnaður er mun hærri en reiknað var með og við fórum yfir það af hverju það en það samt blasir við að hann er bara mun hærri heldur en var reiknað með. Og þetta gerist þrátt fyrir það að fjárfestingar hafi ekki náð þeim áætlunum sem að var reiknað með á árinu og þetta gerist þrátt fyrir það að það hafa orðið
stórfelldar hækkanir á álögum og gjöldum og íbúa, svo sem eins og yfir 50% hækkun á fasteignasköttum og núna síðast 9% hækkun á leikskólagjöldum. Það er talað það í máli meirihlutans að það sé nú svo lítið, þetta sé bara einhver 3.000 kall á mánuði eða 3.500 kall á mánuði. Aftur kemur þetta, af því þær oddvitar meirihlutans hafa talað að þær séu svo hagsýnar húsmæður. Þetta safnast þegar saman kemur og 3.500 kall á mánuði þýðir einfaldlega að foreldrar sem eru með 1 leikskólabarn borga 13 mánuði í leikskólagjöld eftir hækkuna en ekki 12 mánuði. Vegna þess að 3.500 kall sinni 12, það er meira heldur en 3.500 kall. Þannig að þetta þannig að þessi niðurstaða varðandi afkomu bæjarins, þetta ekki einstakt frávik, þetta minnstur á kjörtímabilinu sem sýnir að fjárhagsstaða bæjarins hefur verið og á leið í öfuga átt undir stjórn meirihluta Framsóknar, Samfylkingar og Viðreisnar. Fjárhagsleg ábyrgð eitthvað sem við verðum að sýna fram á í verki. Hún er nauðsynleg og hún kallar stundum á erfiðar og óvinsarir aðgerðir. Við höfum staðið hér, og meðal annars ég, nokkuð ofta á þessu kjörtímabili og höfum kallað eftir því að það þurfi mögulega að skoða hvort að framkvæmdaáætlanir og þær áætlanir sem að aðrar lúta að því að auka kostnað sé eitthvað sem við þurfum að endurskoða og það þarf að taka erfiðar ákvarðanir í pólitík. En það hefur því miður ekki verið gert nógu mikið á okkar mati, en við höldum því fram að núverandi meirihluti skuldi bæjarbúum í Mosfellsbæ að hafa betri stjórn á útgjöldunum og áætlanir þurfa að vera raunhæfar, bæði þetta hvað varðar gjöld og tekjur og reksturinn getur ekki byggt endalaust á einskiptistekjum til að vera réttur með yfir núlið. Að lokum þá vil ég skora á núverandi meirihluta að svara hér eftirfarandi spurningum. Hvernig hyggjast þau tryggja sjálfbæran rekstur án einskiptistekna og hvaða ráðstafanir á að grípa til varðandi nauðsynlegt aðhald í rekstri bæjarins til að snúa við þessari þróun í fjármálunum sem ég hef verið að lýsa. Það er að segja ef að þessi meirihluti nær að halda völdum og mun starfa áfram eftir kosningar sem eru núna eftir 3 vikur. En þetta er ein af þeim spurningum sem óhjákvæmilega við erum spurð að í kosningabaráttunni sem við erum í núna og væri bara örugglega fínt fyrir þá sem að hlusta á þennan fund að fá svörin bara frá meirihlutanum í beinni útsendingu. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Þá er það bæjarfulltrúi Dagný Björnsveg. Virðulegi forseti, ég kem hér upp til sama máli ársreikning fyrir árið 2025. Við erum hér að ræða 4. og síðasta ársreikning þessarar bæjarstjórnar. Ég hef nú stundum þurft að gera það og fara í einhverja svona söguvinnu til að átta mig á, því maður man ekki alltaf hvað maður ræddi fyrra. Og ég sá í fyrsta ársreikningur sem við tókum fyrir árið 2022, því við tókum við 1. júní, að þá var tap af rekstri bæjarsjóðs, þannig að þetta er búið að vera alls konar á þessum árum. Þegar fjárhagshallinn fyrir árið 2005 var rædd í bæjarstjórn, fyrir þá tæplega 1,5 ára síðan, kom fram að það hafi verið mjög erfitt að koma henni saman. Mikill saumaskapur, jafnvel bróðringar til að koma öllum verkefnum innan þess fjármagns sem var til skiptanna og átti að taka láni. Það var því alveg ljóst frá upphafi að áætlun ársins var mjög þanin og ég upplifði að við værum að sigla upp í ölduna á fullum krafti, ég held ég að mér sé sagt það. Og það er kannski það sem maður hefur svona stundum er bara upplifað og það sé svona bara full að fara áfram og svo finnum við bara út af hlutunum.
það svona tæpt ár síðan að við vorum að ræða fjárhagsáætlunina, og það fyrir árið 2025 í bæjarráði og þá að vera að leggja til aðhaldskröfu á stofnanir bæjarins, þannig að það búið að gera ýmislegt til þess að þessi ásetningur kom út rétt með við 0. Og þó að þessi aðhaldskrafa hafi verið gerð, að þá jókst rekstrarkostnaðurinn 500 milljónir króna og áhrif kjarasamninga voru svo mikil að þau eru ennþá til umræðu. Tæpum 2 árum eftir að samningarnir voru gerðir. Það sem að kannski ég hef aðeins velt fyrir mér eru svona, og ég ætla að taka fram, ég er ekki sérfræðingur í þessu gera, ég er betra annars staðar, að svona þegar verið að leggja saman fjárhagsáætlun og það verið að taka saman alls konar þætti, útsvar og tekjur og laun og rekstrarkostnað og svo verið að spá fyrir vexti og verðbólgu. Og við gerð fjárhagsáætlunar fyrir árið 2025 var gert ráð fyrir 3,5% verðbólgu, en hún var, held ég, var aldrei náð því þegar hún var alltaf hærri. Og þessi þáttur einn og sér, hann þrengir stakkinn sjálfkrafa. Og svo þegar maður svona horfir tilbaka og ég ætla að segja aftur að svo fjármálastjórinn og geta allavega sé ánægð með mig, ég er ekki sérfræðingur, en maður veltir fyrir svona eftir á, er hægt að stilla þessar tölur í fjárhagsáætlunum þannig að þessar verðbólgan sé hærri þannig að sveiflurnar séu minni. Ég vona að skilja hvað er að fara. Svo því að við höfum alltaf, ég man að við höfum alltaf rætt þetta öllu þessu kjörtímabili, þannig að þetta er eitthvað sem að svona, ég þykki alveg svona sérfræðingslegar útskýringar á þessu. En rekstrarniðurstaðan fyrir árið 2005 er jákvæð 293 milljónir þegar við horfum á A-hlutann og mér finnst betra að horfa á A-hlutann. Ég sé að í ykkur gagnagörnum sem sambandið mér, þá er þau líka að nota A-hlutann því þá á að vera að bera saman epli og epli. Og svo 514 milljónir þegar A og B-hlutin eru teknir saman. Og ef við tökum þessa einskiptistekjur frá sem búið að ræða hér, að þá er niðurstaðan komin í mínus og það er áhyggjuefni og við vitum það öll að það er vont og það er eiginlega ekki hægt að vera rekstri sem stendur ekki undir sér. Og það er það sem þarf að skoða. Það er líka áhyggjuefni hve háar fjárhæðir fara hjá okkur í fjármagnstekjur sem að kemur út frá öðrum þáttum. En eitt af því sem ég hef rætt oftar en einu sinni held ég þessari pontu er skuldastaða bæjarins og allavega nú get ég bara horft á okkar kjörtímabil því ég hef bara búin að vera að því og þær hafa aukist skuldirnar að mér sýnist tæpa 6 milljörðum á þessum 4 árum. Og skuldaviðmið hefur líka breyst og hefur hækkað 4% milli ára sem er líka búið að fara yfir og í máli bæjarfulltrúa Höllu Karnar kom hérna fram áðan á liðnu ári voru með fjárfestingar sem voru fyrir eitthvað 4,3 milljarða en þessar framkvæmdir voru náttúrulega miklu leyti teknar að láni og það er ástæðan fyrir þessu hækkun á skuldaviðmiði. Og svo því sé bara haldið til haga út af því sem við rættum það hvernig við höfum unnið málin og það hef ég bara verið sammála mjög mörgu sem hefur verið gert. Mörg verkefni voru mjög brýn og sum voru brýn en einhver verkefni hefði verið kannski hægt að tóna niður. En í því árferði sem við erum í dag þá er þetta vandmeðfarið verkefni. Þegar við komum inn í þá veltu fé frá reksti. Jesús, veltu fé frá rekstri. Þá er það peningunum sem þeir eru búið að greiða, eða eftir sem þeir eru búið að greiða niður skuldir og svoleiðis og það voru 537 milljónir og það er peningunum sem hægt að framkoma fyrir og miðað við áætlanir þá var það talsvert lægri fjárhæðin gert var ráð fyrir. Undanfarin ár hefur sveitarfélög verið í örum vexti og við sjáum það alltaf bara núna á þessum gögnum sem fylgja þessu fundi að það hefur hægt á íbúafjölgun sem er eitthvað sem við þurfum aðeins að hafa á bak við eyrað. En það var margt gott gert á liðnu ári og við í Vinum Mosfellsbæjar vorum alveg sammála mjög mörgu sem var framkvæmt. Leikskóli Sumarhús var opnaður nýju húsi sem er bara stórglæsilegt. Það var búið klára íþróttahús við Helgafellsskóla og það rýmkar til dæmis við aðeins æfingasalina í Aftureldingu. Það var búið að taka stafræna verkefnin sem eiga það sameiginlegt að gera þjónustu við íbúa aðgengilegri
og ná betri samhæfingu í tölvuþjónustunni, þannig að það sé ekki hver og einn í sínu húsi að gera sitt, heldur sé svona kannski orðin svona samlegar áhrif. Upplýsingatækni kostar, en hún mun spara okkur fjármunum móti þegar þetta er allt komið í ferli og það væri svona áhugavert að fá kynningu bara og ég veit ekki hvort það náðist okkar tíma. Svona hvar verkefni standa og hvað er að gera. Og svo náttúrulega það Varmárvellir fengi miklu upplyftingu. Svo miklu upplyftingu að flóðljósin sem eru á vellinum þau fara og lýsa upp stofurnar í Tröllavík. Þannig að það er ekkert að segja mikið staðu okkur. Ég deili áhyggjum mínum með bæjarfulltrúa Ásgeiri Sveinssyni að þarf að rýna fjármál bæjarins vegna ytri aðstæðna sem ætla að halda frá að vera okkur óhagstæðar. Við erum með hagkerfi sem er að kólna, við erum með verðbólgu sem er há og jafnvel hærri en gert er ráð fyrir áætlunum. Það er verið að ræða kjarasamninga með haustinu, en alls konar hlutir sem eru tvísýnir og það þarf að hafa augun á boltanum þar. Að lokum vil ég taka undir þakkir þeirra sem unnu að gerð ársreikningsins og óska stjórnsýslunni og starfsfólki til hamingju með þær tilnefningar sem að birtust í dag. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi, og það er opið fyrir mælendaskrá. Bæjarfulltrúi Lovísa, gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúar, ég kem hér upp undir sama máli, ársreikningur Mosfellsbæjar 2026, fyrir árið 2025. Það er margt sem ég langar að impra á í þeirri yfirferð sem hefur verið farið yfir. En það sem kannski ég ætla að byrja á að nefna er það að þetta er þriðja heila rekstrarárið sem að þessi meirihluti skilar af sér. Það er að segja að við vorum með heil rekstrarár 23, 24 og nú 25. Rekstrarárið 2022, þar sem að rekstrarhalli bæjarins var upp á tæplega 900 milljónir króna, var einungis hálft árið undir okkar vakt og hálft ár undir á vakt sjálfstæðismanna og VG. Þannig að og það er kannski þess vegna sem við tölum að þetta sé, þegar við nefnum að þetta sé þriðji ársreikningurinn okkar, þá er það þessi útskýring sem á við. Eins og gefur að skilja þá erum við ekki sammála því síendurtekna mati sjálfstæðismanna, eins og hvað framkom í máli bæjarfulltrúa Ásgeirs Sveinssonar, þá ítrekkaði hann að fjármál bæjarins væri á rangri leið að þeirra mati, vísaði samt í næstu setningu í staðreyndir, en það er þá staðreyndir að þeirra mati, það var líka mikið talað um sjálfbærni í rekstri sveitarfélags. Nú er það þannig að sjálfbær rekstur sveitarfélags, hvað það þýðir nákvæmlega er hvergi skilgreint. Það er ekki til nein ríkisútskýring á því hugtaki. Það hefur hins vegar verið iðulega hér í umræðunni talað um það að það sé tekið bæjarins án allra einskiptistekna. Sjálfstæðisflokkurinn lítur hins vegar alls ekki svo á að það sé merki sjálfbæran rekstur ef við lítum til sveitarfélagana í kringum okkur, þar sem að niðurstaðan er marga milljarða í mínus, en þeir telja samt reksturinn vera sjálfbæran vegna þess að byggingarréttargjöldin eru tekin með. Þannig að ég fæ stundum bara svona, ég verð svolítið bara sjóveik og að veita hvað er afstaða Sjálfstæðisflokksins í sjálfbærum rekstri sveitarfélaga, því að guð minn góður, það eru hér sveitarfélög kringum okkur sem eru þá í verulega vondum málum, en bæjarstjórar þeirra eru ekki á því máli. Við skulum samt horfa heim og horfum til okkar. Og það er talað að byggingarréttargjöld séu notuð í daglegan rekstur. Ég aflaði mér upplýsinga þetta og það er bara ekki rétt. Byggingarréttargjöld fara ekki inn í daglegan rekstur sveitarfélagsins.
þau fara í uppbyggingar. Síðan er mikið fjallað hérna að skuldastaðan sé ekki traust og ég man ekki nákvæmlega hvernig þetta var orðað hérna áðan en eitthvað á þá leið að skuldaviðmiðið það er að hækka og þar af leiðandi getum við ekki sagt að það sé merki heilbrigðan rekstur að við höfum fjárfest fyrir 4,3 milljarða en samt erum við í ruglinu að því að við fjárfestum ekki fyrir 5,4. Þannig að ég ætla aðeins að taka þetta í sundur. Tökum hérna milljarð undir í fjárfestingum og að þetta byggja á óraunhæfum áætlunum. Þetta veit bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hreinlega rangt og það hefur verið komið hérna inn í bæjarráð með útskýringar á því í hverju breytingar í fjárhagsáætlun, í fjárfestingaáætlun felast og út af því að sjálfstæðismenn hafa verið að vara við því að þetta sé óraunhæft og að það þurfi að stíga fyrir á bremsuna og eitthvað slíkt. Já, sko þá hafa bara viðkomandi bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins ekki verið að hlusta á bæjarráðsfundum vegna þess að það stjórnsýslan hérna vakin og sofin yfir því að athuga hvað kemur inn í tekjur og hvað við höfum ráð á. Og ég ætla bara að nefna eitt dæmi hérna. Inn í árinu 2025 var gert ráð fyrir byggingarréttargjöldum úr Bjarkarholt. Raungerst af ástæðum sem eru ekki innan okkar valdsviðs. Við getum ekki neitt fólk til þess að byrja að byggja bara út af því hvernig þeir samningar voru gerðir á sínum tíma á vakt fyrrum meirihluta. Þar með bara allt fast þar sem þýðir að við erum að verða af 100 milljóna í byggingarréttargjöld. Auðvitað verðum við að aðlaga fjárfestingaráætlunina að því. Hún byggir á svo stóru leyti á byggingarréttargjöldum og gatnagerðargjöldunum. Þannig að sjálfsögðu það, síðan hefur verið ítarlega farið yfir það með bæjarfulltrúum að fjárfestingar eru að færast milli ára og það var vissulega nefnt hérna aðeins í einhverju framhjálpi en við höfum fengið mjög ítarlega greiningu á þessu. Það eru 342 milljónir sem fluttust bara beint milli ára í 3 verkefnum. Þannig að við erum þegar komin þar með 1/3 af upphæðinni. Gatnagerðargjöld sem ekki hafa borist, það næstu helmingurinn af fjárhæðinni. Það var þetta bara hreinlega komið fyrir utan það að því sem betur fer fyrir bæjarfélagið, þá hafa okkur borist tilboð undir kostnaðaráætlun. Þannig að inn í fjárhagsáætlun fjárhagsáætlun auðvitað byggð á okkar kostnaðaráætlun. Og svo þegar við fáum tilboð sem 60, 70, 80% af kostnaðarmati, já, þá verður fjárfestingi minni. Það gefur sér bara að sjálfu sér. Og það sem líka, og ég finnst sérstaklega ánægjulegt að bæjarfulltrúi Dagný nefndi að skuldir bæjarins hafi aukist 6 milljarða á þessu kjörtímabili. Og já, þær hafa aukist 6 milljarða. En á þessu kjörtímabili erum við búin að byggja 1 stykki leikskóla fyrir 2,1 milljarð. Við erum búin að byggja 1 stykki neðri hæð í Kvíslaskóla fyrir 1,5 milljarð. Við erum búin að laga í Varmárskóla fyrir 200-300 milljónir ef ég man rétt. Við erum búin að endurnýja Varmárvöll. Við endurnýjuðum gamla gervigrasvöllinn. Við erum búin að byggja nýjan aðalvöll. Við erum að byggja frjálsíþróttavöll núna. Það færist reyndar yfir á 26. Hitt var á 25. Þannig að sko fjárfestingarnar okkar eru langt umfram þessa 6 milljarða. Og þá erum við ekki að taka bara gatnagerðina ef að ræða gatnagerðina Flóagötu sem þar fengum við ekki hagstætt tilboð í gatnagerð og það fór langt fram úr að því að var sjúklega erfið gatnagerð. Þannig að svona bara lífið í rekstri sveitafélags. Rekstur sveitafélags nefnilega eins og rekstur heimila. Hann markerast að svo stóru leyti að utan á komandi áhrifum sem að við höfum ekki stjórn á. Ég vil líka taka það sérstaklega fram að hvað varðar byggingarréttargjöldin sjálf þau
eru til komin vegna þess að við þurfum að byggja upp innviði út af uppbyggingu í sveitarfélaginu. Við þurfum að fjárfesta, við þurfum að taka lán. Það er bara þannig sem að kaupin gerast á eyrinni. Bara eins og þegar maður kaupir sér húsnæði, maður á eitthvað stofnfé og svo þarf maður að taka lán fyrir restinni. Þessi lán, þau kosta okkur og þau hafa núna á síðustu árum, þá hafa verðbætur á lán sem voru teknar á vakt annarra heldur en okkar verið að auka hér á skuldastöðu bæjarins með áföllnum verðbótum og það er bara ekkert óeðlilegt að tekjur af uppbyggingu komi þá á móti. Þannig að því leytinu til er ekki alveg rétt að hugsa þannig að byggingaréttargjöldin eigi bara alfarið að fara út úr tekjustræmi sveitarfélagsins. Já, þá ættum við líka að taka út hluta til fjármagnskostnað vegna þessara uppbyggingaverkefna. En þannig eru bara ekki reikningsskilareglur. Þannig að það er mikil einföldun að segja taka þetta bara út og þá erum við bara með hreinan rekstur. Það er ekki svoleiðis. Og þetta veit fólk alveg. Það bara hentar ekki pólitískt að segja það. Mér langaði líka að fara inn á aftur þetta með fjárfestingarnar og að vera milljarð undir í fjárfestingum. Óraunhæfar áætlanir. Ég minnist þess nú ekki í fjárhagsáætlun fyrir 2026, ég var í leyfi 25, en ég man eftir því í fjárhagsáætlun 23 og 24 að þar vorum við sökuð að vanáætla byggingaréttargjald og vanáætlaði stórkostlega. Við settum inn á öðru árinu 650 milljónir og það kom fram tillaga frá bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins að áætla 2 milljarða í byggingaréttargjald. Þannig en það raungerðist ekki. Við vorum nokkurn veginn á pari við okkar áætlun. Þannig það er ekki bara hægt að segja að það sé meiri hlutans að gera raunhæfar áætlanir. Það er allra þá sem við þetta borð sitja að gera raunhæfar áætlanir. Bæjarfulltrúi Hallakaren kom líka inn á það að skuldaviðmiðið hjá okkur hefði aukist milli ára og það vissulega gerði. En aftur, hvað erum við að fá í staðinn? Við erum að fá í staðinn þessar gríðarlegu fjárfestingar upp á 4,3. Hækkunin hefði verið meiri ef við hefðum farið upp í 5,4 en við fórum ekki upp í 5,4 vegna þess að við höfum ekki efni á því að fara upp í 5,4 því að við vorum ábyrgar hagsýnar húsmæður og fórum ekki upp í það sem við höfum ekki efni á. Héldum okkur við þann ramma sem okkur er skipaður og unnum innan hans. En fyrir þessi 4% aukalega sem að við fengum milli ára, þá höfum við fengið 1 stykki sumarhús í Virkni, við höfum fengið 1 stykki varmárvöll í Virkni, við erum farin að stað með uppbyggingu félagsaðstöðu og svo margt fleira, varmárskóli og ég get talið endalaust upp. Ef ég man rétt, þá nefndi Regína Ásvaldsdóttir fyrrum bæjarstjóri okkar hér einhvern tímann á fundi að bara í uppbyggingar og viðhaldsverkefnum í skólum og leikskólum bæjarins höfum við á þessu kjörtímabili fengið í fangi verkefni sem nemur 4,5 milljarði. Bara skólar og leikskólar. Þannig og ef við setjum það í hlutfall á þessum 6 milljörðum sem við erum búin að skuldaaukningin hefur verið, já, þá er ég nú bara að segja það. Við erum búin að fá ansi mikið fyrir þennan pening og við höfum líka mjög samviskusamlega unnið að viðhaldsverkefnum. Þau koma endalaust upp. Þau munu halda áfram að koma upp. Það er bara einhver krónísk sveppasýking á öllum öllum opinberum byggingum, hvort sem það er á okkar vakt eða annarri vakt. En við erum þó búin að leggja grunninn að því að hér sé unnið með markvissum hætti að viðhaldi húsnæðis. Við höfum breytt skipulaginu á umhverfissviði til þess að gera þetta hlutverk enn skýrara. Við erum komin með eignarsjóðinn í annað skipulag, annars konar framkvæmd hvað þetta varðar og meira sjálfstæði í þeim
störfum sem þau sinna þar og þetta teljum við að vera til bóta. Þetta eru litlar breytingar sem gerast á bak við tjöldin sem að íbúar kannski sjá ekki en gera það hins vegar að verkum að öll vinna verður markvissari og faglegri. Og þetta er eitt af því sem að við fengum út úr þeim umbótatillögum, ég man ekki sem að voru 70 eitthvað, við 74 en við sameinuðum og fórum með eitthvað niður, en þetta er eitthvað sem skilar strax á árangri. Mér langar líka, og það hefur nú verið nefnt, þessi 2 verkefni sem við erum að fá tilnefninga fyrir í dag, sem að bara hreinlega fá mann til þess að rifna á stolti. Fjárfestingarnar sem við erum búin að gera í stafrænu umhverfi. Ég satt hér á síðasta kjörtímabili þar sem var ítrekað sagt að við værum alveg rosa flott og framalega í stafrænu umhverfi. Síðan þegar maður tók við og vildi nú fá frekari upplýsingar, þá var þetta nú kannski ekki jafn beysið og gefið hafði verið út að það væri. En við hins vegar höfum farið í mjög markvissar aðgerðir. Það er ekki bara búin til einhver stefna, það voru bara búin til aðgerðaráætlun. Hér var fólk á gólfinu í stofnunum bæjarins, dregið að borðinu og fundnar lausnir. Bæði einfaldar lausnir og flóknar lausnir. Og við erum komin hér með starfsmann sem að sinnir ýmsum verkefnum, þar með talið að fletta upp fasteignagjöldum fyrir fasteignasala sem er eitthvað sem að ég hugsaði bara guð minn góður, voru auðmikið starfsmenn í þjónustuveru okkar í alvöruna að gera þetta handvirkt á hverjum einasta degi. Eitthvað sem að maður bara heldur að árið 2020 eitthvað hafi bara ekki átt að eiga sér stað og það átti ekki að eiga sér stað og við gátum leyst þetta með bara hilluvöru frá hugbúnaðarframleiðanda. Það var ekki einu sinni að þyrfti að fara einhverja sérhönnun á einhverju. Afstemmingaróbot og svo má lengi telja. Þannig að við erum að vinna að því til lengri tíma, við erum að fjárfesta núna og það var bara vegna þess að bæjarfulltrúi Dagný nefndi það hér áðan að sennilega ekki bara verið á þeim fundum, við erum mjög nýlega búin að fá kynningu á stöðu stafrænna verkefna inn í bæjarráð, þar sem að er bara alveg frábært að sjá hversu vel gengur í þeim málaflokki og ég vil benda bæjarbúum sem nú kannski kunna að hlusta á þennan fund á ársskýrslu bæjarins sem er eitt af þessum stafrænu verkefnum sem við höfum farið í. Ég benda á að það var ekki gefin út svona ársskýrsla hérna áður. Þetta var ekki til, þetta er eitthvað sem við höfum gert. Við fjárfestum í, þarna er sett fram á mjög einfaldan og skýran hátt öll stærstu helstu verkefni og áskoranir í bæjarfélaginu á hverju ári fyrir sig. Það er hægt að fara inn og skoða áskýrslan 23, 24 og 25 og þarna má fylgjast með hvernig þetta verkefni hefur vaxið og þróast. Og það er ekki að ástæðulausu að við erum að hljóta þessa tilnefningu og ég bara aftur, ég bara vil óska starfsfólki bæjarins sem að er búið að vera vakið og sofið yfir þessu, hvort sem það er uppi á skrifstofu umbóta og þróunar með Ólafi og Sif og þeirra teymi, eða bara inni í skólastofnunum eða þjónustuverinu eða byggingafulltrúi eða hvað það er, hafa allir komið að borðinu þegar kemur á verkefni sem að þeim snúa til þess að finna bæði einföld og flókin verkefni til þess að takast á við. Og þetta mun spara og þetta gerir það að verkum að starfsfólki okkar getur gert eitthvað skemmtilega en að fletta upp stöðu fasteignagjalda. Það bara getur verið í meiri mannlegum samskiptum og kannski verið að sinna verkefnum sem að krefst mannlegar snertingar vegna þess að gervigreindin er bara verkfæri, hún kemur ekki í staðinn fyrir mannshugan. Að lokum þá lagði núverandi oddviti sjálfstæðismanna fram spurningu: hvernig hyggst núverandi meirihluti, ef hann heldur völdum, tryggja hér að reksturinn verði sjálfbær? Og í þessu tilfelli ætla ég þá að notast við skilgreiningu sjálfstæðismanna í Mosfellsbæ og okkar hérna að það þýði án einskiptistekna. Bæjarfulltrúi ætti að vita þetta vegna þess að við lögum fram fjárhagsáætlun á 0 og sú fjárhagsáætlun sýnir
A-hlutan standa í einhverjum 3 milljónum í plús eða eitthvað svoleiðis, en hún sýnir það sem við höfum svo oft talað hérna á hvers konar hnífsegg rekstur sveitarfélaga stendur og við höfum ítrekað talað fyrir því að við viljum ekki þurfa að stóla á byggingarréttargjöld og þess vegna lögðum við ofur áherslu á það í fjárhagsáætlun fyrir árið 2026 að A-hlutinn án byggingarréttargjalda væri á 0. Þessu náðum við með því að snúa við það bil 600 milljónum sem að felst annars vegar í hækkun á kjarasamningum kennara, skertu framlagi frá jöfnunarsjóði. Við sáum fram á þetta tvennt, launahækkanirnar eru áfram, skerðingin að koma inn á fullum þunga á árinu 2026 að við þyrftum að hagræða í rekstrinum til þess að mæta þessu. Og við ætlum ekki að koma hérna með pomp og prakt og einhverja pólitíska skrautfærir og segja við gerðum svona eða hinsegin aðhaldskröfur. Heldur gerðum við þetta bara í fjárhagsáætluninni og fólk var hér miskunnarlaust sent tilbaka og sagt nei, spara meira, finna lausnir, einfalda. Og ég veit það að fólk fannst við vera að kreista blóð, svita og tár úr steinum en við náðum þessu og það þannig sem við ætlum að gera þetta áfram og það þannig sem við höfum verið að vinna og stjórnsýslan á svo mikið hrós skilið fyrir það hversu viljuð þau eru til þess að finna sífellt hagkvæmar og góðar lausnir. Það ekki, ég hef aldrei fengið það á tilfinninguna að fólk sé að spreða í eitthvað að því bara alls ekki. Og ég vil líka minna á það að við hér meirihlutinn tókum þá ákvörðun bara síðastliðið sumar að leggja okkar lóð á vogarskálarnar með því að hækka launin okkar ekki þessi 5,6% sem í stemdi. Heldur, það var meirihlutinn, þið vildu ekki vera með í því. Það var meirihlutinn sem ákvaða vegna þess að ef við hefðum fylgt þingfararkaupið þá hefðum við hækkað 5,6 en við tókum þingfararkaupið úr sambandi og hækkaðum bara 3,5%. Þar að auki þá lögðum við niður nefndir og einfölduðum nefndastarf til þess að það væri bara ein nefnd sem félli undir hvert svið. Það var sparnaður upp á einhverja 20-30 milljónir á ári sem að við náðum úr þessum aðgerðum. Þannig að við tókum virkan þátt líka. Við buðum ykkur að vera með, þið vildu ekki vera með í þessari vegferð. Og ég spyr þá á móti vegna þess að nú stefnuskrá Sjálfstæðismanna þannig að þeir vilja endurvekja bæði atvinnunefndina og umhverfisnefndina. Þeir ætla reyndar að reka fólk í stjórnsýslunni, þá spyr ég líka hvaða fólk á að láta fara hér í stjórnsýslunni og hver skilgreiningun ykkar á sjálfbærum rekstri og hvernig ætlið þið að gera það? Takk fyrir bæjarfulltrúi, bæjarstjóri fyrir svör. Fyrir forseti bæjarfulltrúar bara örstutt að svara þeirri spurningu sem kom hér frá bæjarfulltrúa Mosfellsbæjar Danía Kristinsdóttur varðandi það hvaða viðmið við höfum varðandi verðbólguútreikninga og það byggist á reglugerðum bókhald fjárhagsáætlunar ársreikninga sveitarfélaga sem kveður á það við vinnslu fjárhagsáætlunar það skulu stuðst við þjóðhagsspá Hagstofu Íslands en reyndar hefur Seðlabankinn nú tekið í því hlutverki. Þannig að svo því sé svarað. Takk fyrir bæjarstjóri. Fleiri sem óska eftir að taka til máls. Bæjarfulltrúi Dagný fyrir svör. Virðulegur forseti, virðulegur bæjarstjóri, takk fyrir. Þá hef ég eitthvað til að lesa í kvöld. Bæjarfulltrúi Ásgeir fyrir svör. Forseti bæjarfulltrúar, ég kem upp undir sama máli sem fyrsta mál á dagskrá ársreikningur Mosfellsbæjar 2025. Það var beint til mín spurningu frá bæjarfulltrúa Viðreisnar Lovísu það hvernig við ætluðum að spara. Var það ekki?
Hvernig ætlum við að ná? Hvernig það var sjálfbær, hvernig Já, það var reka rétt. og hvernig það borgar fyrir nefndinu. Í fyrsta lagi þá, já, það kemur fram í okkar stefnuskrá að við teljum að það sé mjög mikilvægt að endurnýja aðra af 2 nefndum sem að voru lagðar niður, sem að voru atvinnunefnd og umhverfisnefnd og skoða það hvort að það beri að sameina þær tvær og teljum að það geti skilað miklu meira árangri í þeim mikilli samkeppni sem að við eigum í með önnur sveitarfélög sem að við ræddum hér þegar þessar nefndir voru lagðar niður, hvort að það væri ráðlegt að gera þetta með þessum hætti vegna þess að við þurfum að passa okkur að því að halda hér uppi. Það var gefin út atvinnustefna á kjörtímabilinu sem var bara mjög gott mál. Við töldum að það væri mjög brýnt að halda henni á lofti og halda vinnu áfram við það að standa samkeppnina við hin sveitarfélögin á allir þeirri hreyfingu sem að á mjög mörgum fyrirtækjum, bæði í Reykjavík og annars staðar sem að þurfa að víkja núna út á skipulagsmálum. Það hefur farið afskaplega lítið fyrir atvinnumálunum frá því að nefndin var lögð niður að mínu mati og ég held að það, ef við skoðum þá líka hver sparnaðurinn var raunverulega af þessu, það getur komið annar kostnaður á móti, var þetta þá bara starfsmannakostnað og nefndarfund og annað, þannig að ég veit ekki nákvæmlega hvort að það er búið að taka það saman nákvæmlega hver sparnaðurinn af þessu var, en við teljum að það sé borgið sér margfalt að gera þetta með þessum hætti vegna þess að það er auknu tekjur og þau fleiri fyrirtæki og annað sem að við fáum í bæinn með því að gera það, að það getur skipt miklu máli og sé miklu meiri ávinningur heldur en sá mögulegi kostnaður sem að hlýst af þessum endurstofnun þessara tveggja nefnda. Það er nákvæmlega sama, ég er búinn að sitja í skipulagsnefnd í 8 ár. Það hefur farið mjög lítið fyrir umhverfismálum eins og við vorum hræddum og bentum á eftir að sú nefnd var lögð niður og þó svo að það sé í gangi umhverfisstefna þá teljum við að það sé eitthvað sem væri mjög vert að skoða að koma þessum 2 nefndum á koppinn í formi einnar. Ef það er hægt að gera það með einhverjum öðrum hætti, þá að sjálfsögðu væri vert að skoða það. Sjálfbær rekstur er að mínu mati, og það er bara mitt mat og hvort sem fólk vill virða það eða ekki, það er þannig að í rekstri á fyrirtæki eins og Mosfellsbæ, þó svo að ég gerum fulla grein fyrir því að rekstur á sveitarfélagi getur verið aðeins öðruvísi en rekstur á fyrirtækjum, en það er mitt mat að rekstur á sveitarfélagi sé ekki sjálfbær þegar einskiptistekjur eru notaðar í að halda sveitarfélaginu réttum með við núllið. Það er mjög athyglisvert og allir ég kalli ekki bara eftir því hjá hinum mjög svo hæfa og góða fjármálastjóra okkar, allir ég kalli ekki eftir þess að sjá reikningin sem að einskiptistekjurnar koma inn á sem hann heldur svo rosalega vel utanum að því þær fara greinilega ekki í daglega rekstur, þannig að það er gaman að sjá inn á hvaða reikningi þær eru og hver ávöxtun er á þeim reikningi og hvernig er borgað út úr honum bara í innviði. Það er alveg ný vísindi fyrir mér að það sé haldið sérstaklega utan þær einskiptistekjur og passa að þær fari eingöngu í innviði uppbyggingu. Ég held að það sé þá algjört einsdæmi í rekstri á sveitarfélögum eða það gert með þessum hætti hérna í Mosfellsbæ. Það er ýmislegt annað sem að koma þarna fram sem að ég ætla svo sem ekkert að eltast Ólaf við vegna þess að við erum bara ósammála túlkanir og annað, en ég hef bent á það áður í þessum ræðustól að mér er alveg sama hvernig önnur sveitarfélög reka sig og hvað þau telja sig vera sjálfbær og hvernig það er. Við erum ábyrg fyrir Mosfellsbæ og það er okkar að ábyrgjast það að hér sé mjög vel haldið utan hlutina og hvort sem það er þá að það verið að benda það í flestum sveitarfélögum hér í kring þá halda sjálfstæðismenn völdin og þeir eru að tala með sama hætti og gefnir hér að meirihlutanum þegar talað um sjálfbærni. Mér er eiginlega alveg sama það. Reykjavík er langverst í þessu. Það sýnir nú þessi afkoma sem að þeir voru að birta í gær. Ég hef ekki verið að nefna hana hér
sérstaklega í þessum tilgangi, en ég er bara að horfa á Mosfellsbæ og það sem þar fer fram. Við töldum aldrei og höfum aldrei talað það að hér sé verið að spreða einhverjum peningum út á þess að það sé verið að vanda til verka í því af starfsmönnunum. Það sem betur fyrir ekki pólitíkusarnir sem er að borga hér út peninga, heldur það eru starfsmennir og ég er ekki vafa og hef aldrei verið og þekki það vel til stjórnsýslunar hér að mér dettur ekki í hug eina mínútu eins og bæjarfulltrúi Lovísa var í hér að við teldum að það var eitthvað spreð í gangi hér með peninga. Þannig að því sé nú algjörlega haldið á lofti. Síðan vil ég líka leiðrétta það að það kemur hvergi fram í stefnuskrá Sjálfstæðisflokksins fyrir þessar kosningar að það er að reka fólk í þessu húsi. Það er talað það að það megi mögulega skoða hvort það sé einhvers staðar hægt að hagræða og ég fullyrði það. Eins og annars staðar, alls staðar annars staðar og á hverjum degi þá er örugglega hægt að hagræða hér eins og annars staðar en það er rangt að það sé standi í kosningastefnu Sjálfstæðisflokksins að það er að reka fólk í þessu húsi og ódýrt svona rétt fyrir kosningar að reyna að halda því fram. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Nú hefur verið skotið hér í báðar áttir, bæði frá Sjálfstæðisflokki að meirihluta og frá meirihluta að Sjálfstæðisflokki varðandi varpað fram spurningum hvað standi til að loknum kosningum, vissulega styttist í kosningar og er hér til umræðu síðasti ársreikningur fyrir kosningar, en forseti vill biðja bæjarfulltrúa og það á við alla bæjarfulltrúa, hvort sem þeir tilheyra minnihluta eða meirihluta, að leggja sig fram að halda sig við umræðu efnið sem fyrir fundinum liggur. Við erum ekki á framboðsfundi hér, þó að efnið geti vissulega verið efni viður fyrir slíkan fund, en forseti er alveg til viðræðu það að fundi loknum að taka að sér að stýra opnum framboðsfundi sameiginlegum ef vilji er til þess, en forseti vill biðja bæjarfulltrúa að halda sig við efni fundarins. Fleiri sem óska eftir að taka til máls, bæjarfulltrúi Sævar, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, gestir. Hækka maður það hérna. Svo gríðarlega hávaxinn. Hækka samfélagina. Já, við erum hérna að ræða ársreikning 2025. Þetta það eru skiptar skoðanir, en ég tel þennan ársreikning vera bara, við getum verið mjög ánægð rauninni með hann. Við erum að skila þarna traustum rekstri og á sama tíma sem að við erum náttúrulega að, eins og hefur komið fram, við erum að fjárfesta mjög mikið og við erum náttúrulega ennþá að búa við efnahagsumhverfi sem að er áskorun. Svo vægast sagt, þetta er náttúrulega búið að vera svolítið mikið stefið á þessu kjörtímabili þar sem við erum að tala þessar ytri aðstæður sem að einhvern veginn virðast bara að vera ansi lífseigar og við verðum þetta ekki ná að losna almennilega við, þannig að við getum siglt svona á aðeins lygnari sjó. Það er alltaf eitthvað sem að kemur upp og þarf að bregðast við. En það sem að svona eins og þetta horfir við mér, það er náttúrulega búið að koma inn og mjög margt hérna og ég sagði nú við Lovísu og hún er eiginlega búin að fara yfir allt sem ég ætla að nefna hér, en eins og þetta horfir við mér, þá er þetta svolítið þannig að við meirihlutinni höfum náttúrulega þurft að ráðast í alls konar verkefni og fjárfestingar sem að kannski svona við fengum svolítið í fangið og þurftum að gera af því að við náttúrulega höfum verið, Mosfellsbær hefur verið að vaxa gríðarlega mikið á síðustu árum. Vissulega ekki kannski síðustu
nokkru árum, 3-4 árum, en þar á undan mjög mikið og þá náttúrulega þarf að bregðast við því og það þarf að fara í ákveðnar uppfærslur sem að kosta náttúrulega að það þarf að fjárfesta. Og þar höfum við, finnst mér, verið að við höfum sinnt því bara mjög vel. Við höfum þurft að fara í fjárfestingar þar sem við höfum kannski að horfa aðeins lengra í tíman heldur bara þetta kjörtímabil eða bara þetta ár. Við erum að horfa lengra inn í framtíðina til þess að geta veitt þjónustu sem að okkur ber. Vegna þess að þegar sveitarfélög stækka svona hratt, þá kemur náttúrulega að þeim vendipunkti alltaf að það er ekki hægt að halda í við þróunina. En við þurfum einmitt að geta verið skrefin á undan svo við náum að halda í við þróunina og veitt þessa framúrskarandi þjónustu sem við erum að gera og hefur náttúrulega sýnt sig að það að koma þjónustukannanir og við erum að sjá íbúar eru bara mjög ánægðir með þá þjónustu sem það fær. En þeir eru náttúrulega með, eins og komið fram, gríðarlega öflugt starfsfólk í hverju horni hér í okkar sveitarfélagi og það mjög verðmætt og við þurfum að passa vel upp á það. En mér langar til að nefna einmitt þessi dæmi sem hafa verið tekin hérna fyrir sem við höfum verið að fjárfesta í eins og stafræna vegferðin sem náttúrulega mjög mikilvægt og mun spara okkur til lengri tíma og þarna horfa mörg sveitarfélög öfundaraugum á Mosfellsbæ hvernig við höfum verið að standa okkur. Enda höfum við, eins og komið fram, fengið tilnefningu til nýsköpunarverðlauna í þeim flokki sem bara frábært. Svo náttúrulega eru þarna mörg umbótaverkefni sem við höfum ráðist í og teikta náttúrulega yfir kjörtímabilið sem komu meðal annars út frá stjórnsýsluúttektinni sem ráðist var í strax í upphaf þessa kjörtímabils. Þetta kostar allt, en að sama skapi erum við náttúrulega að uppfæra okkar kerfi og við sem dæmi ef við skoðið á skýrsluna með þessum ársreikningi og greinagerðina með fjárhagsáætlun, þannig að bylting í gagnsæi. Íbúar hafa þarna gríðarlega gott aðgengi að upplýsingum rekstur sveitarfélagsins og ég held að þurfa að leita langt til þess að sjá eins góðar og aðgengilega upplýsingar og við höfum hér til að sýna íbúum okkar sveitarfélags. Þannig að ég mjög stoltur af því og mjög ánægður með þá vegferð hjá okkur. Svo náttúrulega má nefna alls konar verkefni, það leddvæðingin sem við fórum bara ákváðum bara að fara í þessu kjörtímabili sem alltaf kostar okkur til skamms tíma, en til lengri tíma erum við þarna að spara í rekstrarkostnaði. Svo náttúrulega bara viðhald á fasteignum. Þarna höfum við þurft að ráðast í átak á mörgum sviðum, einmitt til þess að forðast að fá kostnaðarsöm verkefni í fangið óumbeðið einhvern tíma seinna. Þannig að þetta vissulega ákveðin sparnaður til lengri tíma einnig. Það má ekki horfa fram hjá þessu þegar verið að tala fjárfestingar hjá okkur í Mosfellsbæ af því að margar af þessum fjárfestingum eru með til þess fallnar að spara sveitarfélaginu fjármunum til lengri tíma og sama tíma viðhalda og efla góða þjónustu. Svo náttúrulega þetta með þessar fjárfestingar, við höfum fjárfest eins og hefur komið fram, við höfum fjárfest fyrir mikla fjármuni á þessu kjörtímabili og mér reiknast til að þetta hafi verið á bilinu 3,7 til 4,3 milljarðar sirka síðastliðin 3 árin sem náttúrulega miklar upphæðir og háar upphæðir og á sama tíma enn og aftur verðbólga og allt við því tengist, vextir og verðbætur hafi verið farið úr 600 til 900 milljónum á ári á síðasta kjörtímabili í 1,4 til 1,8 milljarðar á ári á yfirstandi kjörtímabili. Þetta er náttúrulega, þetta er ekkert auðvelt að mæta þessum auka kostnaði á sama tíma sem við erum í þessu fjárfestingu. Þannig að þessi fjármagnskostnaður er náttúrulega orðinn mjög íþyngjandi og bindum mikla vonir við að sé hægt að ná tökum á þessari verðbólgu, blessuðu verðbólgu í eitt skipti fyrir öll. En enn og aftur, ég ætla bara að hrósa starfsfólki og þeim sem komu að allir þessari vinnu og minnst að hafa tekist vel til. En eins og ég segi, þetta eru áskoranir
og við erum algjörlega meðvituð það, en þrátt fyrir þær þá held ég að við séum bara á fínum stað í Mosfellsbæ í dag. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls. Málsreikning. Bæjarfulltrúi Aldís, gjörðu svo vel. Takk fyrir forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það var nú bara svolítið gaman að þessum framboðsræðinu, svolítið leiðir því að skemmti vera slökkt á hitanum hérna í salnum bara svona með nokkrum orðum, en halda mig við þetta mál. Mér langaði bara að segja bara í örfáum orðum að mínu mati þessi ársreikningur vel ásættanlegur með við það árferði sem við höfum búið við á síðustu árum. Ég held að flest okkar hafi haft þá von í brjósti 2022 þegar við settumst fyrst við þetta borð að vextir færu lækkandi, verðbólga færu lækkandi og þetta svona yrði okkur í hag, en það hefur bara ekki verið raunin. Við höfum í rauninni búið við þetta hávaxtastig allt kjörtímabilið og höfum þurft að vinna svolítið með það, eins og komið þau fram hérna. En það mjög gott að heyra að öll framboð stefni á sjálfbærni í rekstri og ef það væri eitthvað einfalt mál, þá þyrftu við líklegast ekkert að vera að ræða það svona mikið. En það samt mikilvægt að markmiðið sé skýrt og allir hafi sameiginlega skilning á mununum á almennum rekstrartekjum og einskiptistekjum og ég heyri það svona hér að við höfum sameiginlega skilning á þessu. Við viljum ekki nota einskiptistekjur í almennan rekstur. Og það bara veldur mér bara, ég fæ bara svona mikla trauststilfinningu að heyra að við erum sammála þetta. En á þessu kjörtímabili og það sem að þessi reikningur sýnir að laun hafa þetta hækkað gríðarlega á síðustu árum. Vextir eru háir og verðbólgan, hún svona nokkurn veginn krónískt há. Og það mikilvægt að áfram verði haldið fast stjórnartauma rekstrarins hjá Mosfellsbæ, en ég vil þó nefna líka að 90% af útgjöldunum hjá sveitarfélaginu fara í fræðslumál, velferðarmál, íþrótta- og menningarstarf. Það ekkert mikið annað til skiptan og hér ég ekki að nefna fullt af öðrum málaflokkum sem eru líka lögbundnir. 90% af útgjöldum sveitarfélagsins fara í þessa flokka sem ég nefndi. Og það alls ekki auðvelt mál að fara að skera niður þar. Ef ykkur hefur það á stefnuskránni. Gjöldin hjá okkur eru lág, samanber leikskólagjöldin, en við þurfum á öllum tekjunum að halda til þess einmitt að ná markmiðunum okkar sjálfbærni. Við náum því ekki öðruvísi. Bærinn stækkandi, hefur verið það, verður það áfram og það eitt og sér mikil áskorun. Þetta kjörtímabil hefur einkennst svona ákveðnu jafnvægi. Hvað það varðar, við koma bara úr gríðarlega mikilli fólksfjölgun sem átti sér stað á stuttum tíma og það var mjög erfitt. Og það erfitt að finna jafnvægi þegar sveitarfélög stækka hratt, til dæmis þegar kemur á mönnun og starfseminni. Og við erum ennþá sveitarfélag þeirri stærð að starfsfólki hér og sérfræðingarnir hér eru flestir með marga hatta. Við erum ekki orðin það stór að við getum boðið fólki upp á mikla sérhæfingu í störfum. Við erum svona ennþá þeirri stærð að fólk verður bara svolítið að gangi öll störf. Og svona þetta jafnvægi hefur kannski að undanskildu þetta ytri áhrifum út af háum vöxtum og verðbólgu eins og oft hefur verið nefnt. Við höfum náð að hlúa innviðunum eins og þessi ársreikningur sýnir. Það sést í metnaðarfullum fjárfestingum bæði í viðhaldi og uppbyggingu húsnæðis en líka í stafrænu innviðunum. Þessi ársreikningur endurspeglar áherslur og áskoranir síðustu missera og þá miklu vinnu sem hefur farið í að halda jafnvægi á bæjarsjónum. Ég vona að stærri eining sem verður til í framtíðinni hjálpi enn frekar við að hlúa að rekstri Mosfellsbæjar og að við munum
njóta góðs að stærðarhagkvæmni sem vonandi fylgir auknum íbúafjölda. Takk fyrir, bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég kem hér undir þessi sama máli og ég ætla bara að byrja frá byrjun. Er ekki allir bara til í það? Ég ætla bara að fara yfir ársreikninginn eins og hann liggur fyrir. Fara yfir allar þessar tölur, en nei, ég ætla ekki að gera það. Það er kannski óviðurkvæmilegt að mér að grína svona á svona háalvarlegum degi, en þetta er í síðasta skipti sem ég kem upp undir ársreikningi. Oddviti Framsóknar og oddviti meirihlutans talaði fyrir mína hönd hér áðan í sinni ræðu og mér fannst henni mælast vel. Og þannig ég ætla að láta það duga, sem sagt einhverja tölur og ég bara veit við erum öll í pólitík, það tilheyrir að reyna að finna að hlutunum, þannig er það bara og en þegar upp er staðið þá er þessi ársreikningur góður, við skilum honum stolt af okkur, Mosfellsbæ, ég vildi mig bara segja að Mosfellsbæ líði vel, ég held að sé bara þokkalega hraustur. Og en auðvitað er það þannig að það má aldrei slaka á. Það þurfa allir, ekki bara kjörnir fulltrúar sem eru náttúrulega að gæta aðhalds, heldur starfsfólkið, það þurfa allir að hafa augun á boltanum. Mér langar samt, og ég ætla ekki að fara í einhver leiðindi hérna, þá langar mér samt að segja að oddviti Sjálfstæðismanna nefndi það að hann væri alveg viss að í stjórnsýslunni hér væri möguleiki til niðurskurðar. Og það sem mér leiðist alltaf hagræðingar fyrir afsakið, ég bara, já. En það er ég að segja, mér leiðist og það er svo oft verið að tala að skera fitu og ég er ekki meint að persónulega út af mínu holdafari, að ég taki það nærri mér. En mér finnst þetta svona leiðinda, skiljiði, svona orðfæri. Vegna þess að ég sé ekki betur en að stjórnsýsla Mosfellsbæjar, eins og hún birtist mér, er bara há og spengileg. Og ég held að það sé ekki þar að sækja mjög mikið, en auðvitað þarf alltaf að fylgjast með hlutunum. En mér langaði bara að koma, ég vildi ekki vera ein eftir sem ekki fór í pontu með við borðið og að þetta er í síðasta skipti. Ég er bara rífandi stolt. Ég meina það eru erfiðleikar, þetta er snúið, en við bara búum að frábæru starfsfólki sem hjálpar okkur að sigla í höfn ár eftir ár eftir ár og fyrir það er ég bara rosalega þakklát og eins og mann minn. Takk fyrir, bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls, ársreikning. Svo tel ég ekki vera og tel þá umræðum ársreikningin lokið og þá tökum við ársreikning Mosfellsbæjar fyrir árið 2025 sem hefur að geyma samstæðureikning fyrir sveitarfélagið. Það er sveitarsjóð, stofnanir þess og fyrirtæki með sjálfstætt reikningshald ásamt ársreikningi Hitaveitur Mosfellsbæjar til afgreiðslu. Og að afgreiðslu lokinni tökum við svo fundarhlé til undirritunar og frágangs úr bókunum. Ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fyrirliggjandi ársreikningu að lokinni síðar umræðu að rétta upp hönd. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir það og þá tökum við fundarhlé.
Við höldum þá áfram hér þessum 895. fundi bæjarstjórnar Mosfellsbæjar og við höfum lokið síðari umræðu og afgreiðslu ársreikninga Mosfellsbæjar fyrir árið 2025 ásamt ársreikningi Hitaveitu Mosfellsbæjar og það þá komið að því að forseti lesi hér upp bókanir frá bæjarfulltrúum og það þá hér fyrst bókun BS og C-lista og hún hljóðar þannig: Ársreikningur Mosfellsbæjar árið 2025 liggur nú fyrir. Niðurstaðan góð og í góðu samræmi við fjárhagsáætlun ársins. Það verulega ánægjulegt að þriðja árið í röð rekstrarniðurstaða Mosfellsbæjar jákvæð. Á þessu tímabili hefur verið verulega áskorun að halda sjó í rekstrinum að teknu tilliti til þess að illa hefur gengið að ná tökum á verðbólgunni og vextir hafa verið háir. Niðurstaðan sýnir ábyrgan rekstur og vandaða áætlanagerð þar sem aðhald, sjálfbærni og metnaðarfull þjónusta eru höfð að leiðarljósi. Rekstrarniðurstaða ársins A og B hluta jákvæð 514 milljónir króna. Allar helstu lykiltölur eru góðar. Veltufé frá rekstri nam 1,5 milljarðir króna eða 6,4% af tekjum. Skuldaviðmið 98,2% sem vel innan lögbundins hámarks sem 150%. Verðbólgan hafði áfram talsverð áhrif á rekstur bæjarins árið 2025 sem sést í fjármagnsgjöldum sem samtals 1,4 milljarðar. Mikilvægt að nefna að forgangsröðin í rekstri var með þeim hætti að framlag til velferðar barna í verkefninu Börnin okkar nam 100 milljónum króna, sem í samhengi okkar rekstrar talsverð fjárhæð. En þar fjárfest til framtíðar og árangur verkefnisins þegar farin að sýna sig. Árið einkenndist af miklum framkvæmdum en fjárfest var fyrir 4,3 milljarða og var árið stærsta fjárfestinga ár Mosfellsbæjar til þessa. Lokið var við byggingu leikskólans Sumarhúsa í Helgafellslandi. Framkvæmdir við íþróttasvæðið að Varmá voru fyrirferðarmiklar. Endurnýjun aðalvallar ásamt lýsing og vinnu við frjálsíþróttaaðstöðu. Auk þess voru 2 nýir klefar útbúnir við íþróttamiðstöðina Varmá og uppbygging félagsaðstöðu hófst. Námu þessar framkvæmdir til úrbóta á íþróttaaðstöðu að Varmá rúmlega 720 milljónum króna á árinu 2025. Viðhaldi og endurbótum í grunnskólum var framhaldið bæði í Varmáskóla og Kvíslaskóla, auk þess sem ráðist var í ýmsar minni framkvæmdir við leik- og grunnskóla og íþróttamannvirki. Verulegir fjármunir fóru í gatna- og veituframkvæmdir, meðal annars umfangsmikið viðhald á lögnum og götu við Lágholt sem námu 200 milljónum króna. Mosfellingum fjölgaði 0,42% frá fyrra ári og voru 13.772 þann 1. janúar 2026. Mikilvægt að uppbygging innviða eigi sér stað jafnt og þétt í sem bestum takti við þróun íbúafjölda í sístækkandi bæjarfélagi. Markmiðið að samfélagið okkar þróist áfram þannig að haldi vel utan íbúa sína. Sú vegferð þarf að taka mið af hagkvæmni í rekstri sveitarfélagsins og markmiðum sjálfbærni. Bæjarfulltrúar BS og C-lista þakka bæjarstjóra og öðru starfsfólki Mosfellsbæjar fyrir þeirra mikilvægu störf í þágu bæjarins sem og bæjarfulltrúum og nefndafólki. Starfsfólki fjármála og áhættustýringasviðs og endurskoðendum þökkum við mikla og góða vinnu við gerð ársreiknings. Og þá það bókun G-lista sem hljóðar þannig: Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins þakka starfsfólki Mosfellsbæjar og endurskoðendum góða vinnu við ársreikning Mosfellsbæjar árið 2025. Fjárhagsstaða Mosfellsbæjar áhyggjuefni að okkar mati og okkur ber að benda á að ársreikningurinn sýni merki fjárhagslegt ójafnvægi. Rekstrarniðurstaða ársreikningsins jákvæð en hún byggir meðal annars á einskiptistekjum, hækkun fasteignagjalda ríflega 50% á kjörtímabilinu og hækkun 9% á leikskólagjöldum sem nemur einum aukamánuði á ári. Launakostnaður var mun hærri en gert var ráð fyrir, skuldir hafa aukist og fjárfestingar ársins voru ekki í takti við áætlanir. Niðurstaðan ekki eitt einstakt frávik, þetta neikvætt minnstur síðustu ára undir stjórn meirihluta Framsóknar, Samfylkingar og Viðreisnar. Fjárhagsleg ábyrgð ekki einungis slagorð, hún nauðsynleg og hún kallar stundum á erfiðar og óvinsælar ákvarðanir og aðgerðir. Bæjarbúar Mosfellsbæjar eiga kröfu á betri stjórn á útgjöldum, raunhæfum áætlunum og sjálfbærum rekstri sem byggir ekki á einskiptistekjum. Og þá það bókun L-lista.
Bæjarfulltrúi Vina Mosfellsbæjar þakkar starfsfólki bæjarins og endurskoðendum fyrir þeirra vinnu og góðan undirbúning. Ársreikningurinn endurspeglar þær aðstæður sem hafa verið í okkar umhverfi á liðnu ári. Skuldaaukning og hækkað skuldaviðmið valda áhyggjum og teljum við í Vinum Mosfellsbæjar afskaplega mikilvægt að nú sé stigið varlega til jarðar. Það er vandasamt að reka sveitarfélag, nú skiptir miklu máli að halda jafnvægi í fjárhag og rekstri. Þá hafa þessar bókanir allar verið lesnar og komið að öðru dagskrármáli þessa fundar. Og það er fundargerð 1707. fundar bæjarráðs. Sá fundur fór fram 16. apríl síðastliðinn og þar voru 6 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Hallakarin gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp fyrir máli 2.1, ársskýrsla Mosfellsbæjar 2025. Mér langaði bara að koma hérna enn einu sinni, þó svo við höfum oft talað um það og hrósað, mér langaði bara að hrósa í hástert þessari ársskýrslu. Hún er svo vel framsett og hún er svo skýr og hún einfaldar bara okkur bæjarfulltrúum og bara öllum sem lesa þetta íbúum bæjarins til að koma svona að skilja í hvað allt fer og bara vita í hvað fjármagnið okkar fer í. Það er skrifstofa umbótar og þróunar sem sér þetta og þetta er undir forystu Sifjar Sturludóttur og Ólafíu Daggar Ásgeirsdóttur en auðvitað er svona stór og mikil skýrsla unnin sem mikil teymisvinna með öllu starfsfólki og innan allra sviða. En þetta er náttúrulega bara eitt af þeim afrakstri sem stafrænan hefur komið á, þetta verkefni ásamt svo mörgu öðru sem búið að tala um fyrr í dag og svo ekki skrítið og mann verður svona hlýtt í hjarta að það séu tilnefnd, stafræna vegferðin okkar hér í Mosfellsbæ sé tilnefnd til verðlauna. Hvað heitir hann aftur? Nýsköpunarverðlaun hins opinbera. Þannig ég ætlaði bara að segja frábært takk fyrir þessa góðu vinnu, hún einfaldar margt og litrík og skemmtileg. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum lið. Svo ekki, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Bæjarfulltrúi Ásgeir gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar, ég kem upp undir máli 2.3 á þessum bæjarráðsfundi tillaga D-lista breytingar á fjárhagsáætlun. Tillagan lýtur að mögulegri endurskoðun eða breytingum á fjárhagsáætlun 2026 þar sem að forsendur hennar hafa breyst mjög mikið á þeim 4 mánuðum sem að ég liðni frá því að þetta ár hóf göngu sína en við vorum að vinna þessa fjárhagsáætlun eða meirihlutinn og starfsfólk þeirra seinni part árs 2025 og hún var samþykkt í desember 2026. Þegar við ræddum fjárhagsáætlunina í desember þegar hún var samþykkt af meirihlutanum þá lýstum við áhyggjum okkar yfir forsendum hennar. Við töldum áætlunina byggða á hæpnum forsendum verðbólgu og vexti. Við höfum áhyggjur af hárri framkvæmdaáætlun og vöruðum við því að áætlunin væri byggð á bjartsýnisspá sem gæti brugðist. Núna rúmlega 4 mánuðum síðar þá er þetta því miður raunin. Forsendunar hafa brostið og þær eru mjög mikið úr takti við þann veruleika sem við búum við í dag og það er framtíðarspár fyrir næstu misseri og út þetta ár. Ef við förum aðeins yfir hverja þessar breytingar og forsendunum eru, að þá var áætlunin byggð á 3,5% verðbólgu, reyndar var talað um 3,2% verðbólgu í þjóðhagsspá Hagstofunnar en það var vel gert af
meirihlutanum í Mosfellsbæ og þeim sem að stóðu þessari áætlun að það var reiknað með 3,5% verðbólgu til þess að hafa smá buffer þar og það var reiknað með að vextir myndu lækka á árinu 2026. Þetta er í samræmi við, eins og ég sagði, þjóðhagsspá, en þróunin er því miður í þveröfuga átt. Verðbólga nú er 5,4% og það er spáð meðal annars af Landsbankanum, hún muni hækka. Við fengum þá ánægjulegu fréttir í dag að verðbólgan mældist í apríl 5,2% og vonandi er það einhver ávísun það að mögulega sé henni toppnum sé náð, en það er ekki eitthvað í okkar valdi að stjórna því vegna þess að eins og við vitum að þá er þetta utanaðkomandi þættir sem að hafa mest áhrif á verðbólguna eins og hún er að þróast. Stýrivextir Seðlabankans eru nú 7,50 eftir hækkun 0,25% í mars. Þannig að í stað vaxtalækkana gera áætlunin ráð fyrir að þróunin verði því miður í öfuga átt. Það er nær öruggt að vextir muni vera hækkaðar aftur núna í maí. Það var talað 0,5 en eftir þessar fréttir í dag þá er mögulegt að það verði eitthvað minna, vonandi rætist það, verður þá ekki nema 0,25. En sami Landsbanki, ríkisbankin, hann birti svo í síðustu viku sína spá að stýrivextir væru komnir í 8,25% í lok þessa árs. Bilið milli þessa sem áætlunin gerir ráð fyrir og þess sem við stöndum frammi fyrir eru þá á lágmarki meira en 2% prósentustigi verðbólgu og vextir eru að hækka í stað þess að fara lækkandi. Þetta er ekki smávægileg frávik og þetta er grundvallar breyting á forsendum áætlunar og eins og kom fram hér áðan í umræðu ársreikning Mosfellsbæjar að þá rekstur svona sveitarfélags, hann er mjög háður og mjög viðkvæmur fyrir breytingum og hvað þá þetta stóru breytingum sem við erum að horfa núna. Þessar breyttu forsendur það þýða fyrir Mosfellsbæ að skuldirnar munu hækka. Stærsti hluti skuldar sveitarfélagsins er reynda verðtryggður en þegar verðbólga er 2% hærri en gert var ráð fyrir þá hækkar höfuðstóll þessara skulda sambærilega. Við erum að tala kannski 350 til 500 milljónir í hækkun skulda á árinu einungis vegna áhrifa verðbólgunnar. Til samanburðar þá er áætlaður rekstrarafgangur bæjarins 557 milljónir á þessu ári. Ofan á þetta kemur að hærri vaxtakostnaður og óverðtryggðum lánum og lánalínum bæjarins getur hækkað vegna þessa og skammtíma fjármögnun framkvæmda verður dýrar og öll ný lántaka. Það er hætt við því að hún verði á verri kjörum en áætlanir gera ráð fyrir. Síðan er kannski stærsta óvissan eins og við sáum í fyrri útkomu ársreiknings 2025 sem vorum að ræða hér áðan að það er launakostnaður. Ef áhrifin af þessum breyttu forsendum munum ganga eftir, þá var það stærsti útgjaldaliður Mosfellsbæjar launakostnaðurinn, en hann var á 12,3 milljarðar á árinu 2025 og hækkaði 13% milli ára. Í gildandi áætlun er reiknað með að hækkunin verði 4% á árinu 2026. En eins og flestir vita þá innihalda kjarasamningar sem voru undirritaðir 2024 ákveðum að segja með þeim lausum ef verðbólgan fer yfir 4,7%. Verðbólga er nú 5,4% og hún fer hækkandi og hefur verið að fara hækkandi. Hún er því vel yfir því marki sem hefur verið og sem að talaði í kjarasamningnum og hún hefur verið það í marga mánuði. Ef samningarnir losna sem að sjálfsögðu allir vona verði ekki, en það er samt líklegt með við horfurnar og með við hvað bankarnir eru að spá, gætu launahækkanir orðið 6-8% sem er varlega áætlað og það myndi því að 200-300 milljónir í viðbótarkostnað fyrir Mosfellsbæ bara á launaþeim. Framkvæmdir, þær geta líka orðið dýrari ef að þetta fer fram sem horfir. Meirihlutinn, Framsóknar, Samfylkingar og Viðreisnar samþykkti framkvæmdaáætlun upp á 4,2 milljarða. Þetta er auðvitað mjög há upphæð og þegar hún var samþykkt voru forsendur allt aðrar en raun ber vitni og ég er búinn að vera að nefna hér. Niðurstaðan er því sú að ekki verið dregið úr áætlunum eða mögulega endurskoðað varðandi hvenær þær fara fram út af þessum gjörbreyttu aðstæðum og meðal annars vegna þessara hærri verðbólgu, hærri vaxta og óhagstæðra launaþróunar og síðast en ekki síst utanaðkomandi aðstæðna eins og áhrif stríðsátaka hafa á olíuverð erum við að horfa á kannski 100-200 milljónir í aukinn framkvæmdakostnað á árinu miðað við það sem áætlanir gera ráð fyrir.
Niðurstaðan og ástæðan fyrir því að við erum að vekja athygli á þessu það að með þessar breyttu forsendur á vöxtum og verðbólgu og ef þeir halda áfram að hækka enn meira, þá staðreynd sú að breytingar á niðurstöðu rekstri bæjarins árið 2026 getur verið 700 og að lágmarki 770 milljónum og allt að 1300 milljónum verri en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir. Áætlaður rekstrarafgangur var 557 milljónir, því liggur fyrir að verði þetta útkoman að þá getum við verið að horfa 500 til 800 milljónir í hallarekstur á árinu 2026. Skuldaviðmiðið getur farið úr 102 sem ég í áætlun upp í 110 til 115 sem reyndar enn undir þessum 150% lágmarki sem við erum að tala en stefnan samt skýr í ranga átt. Við teljum að þessi staða sé eitthvað sem við eigum að hafa áhyggjur af og þess vegna erum við að vekja athygli á því og ekki bara við í minnihlutanum sem við eigum að hafa áhyggjur af þessu heldur við öll sem sitjum hér í bæjarstjórn. Við bentum á þetta í desember, við sögðum að forsendurnar áætlunar væru byggðar á veikum grunni. Við töldum að framkvæmdaáætlunin væri mjög há miðað við skuldastöðuna og horfur í efnahagsmálum en ábendingar okkar fengu því miður ekki hljómgrunn og við samþykktum ekki þessa fjárhagsáætlun. Hún var samþykkt af meirihlutanum og nú spurningin hvaða viðbragðsáætlun í henni, hvaða plan í gangi með forsendur myndu bregðast og nú þær brostnar. Eins og kom áðan fram í umræðum okkar ársreikningina þá mjög stutt eftir að kjörtímabilinu. Ég geri mig grein fyrir því að það kannski erfitt að fara að bregðast mjög mikið við þessum tímapunkti en í bókun sem kom fram hjá meirihlutanum eftir að þetta var lagt fram í bæjarráði að þá var talað að við varum búin að samþykkja það sem af ársins þar framkvæmda sem hafa verið lagðir fyrir bæjarráð og að þetta væri bara einhver svona ódýr kosningabrella og mjög ódýrt pólitískt að koma fram með þessar hugmyndir og þetta mál í bæjarráði. Ég ætla ekki að reyna að hafa áhrif á það hvað meirihlutanum finnst það. Ég hefði kannski haldið að miða við þessar gjörbreyttu forsendur á þessum stutta tíma og með hvernig horfurnar eru áfram að það allavega hjá okkur að það hringdi þá einhverjum bjöllum og á einhverjum tímapunkti þó að það sé alveg hárrétt að við verðum búin að samþykkja hér þær framkvæmdir sem er búið að leggja fyrir okkur að þá á einhverjum tímapunkti með þessar gjörbreyttu forsendur að þá kannski þurfum við að stoppa við og athuga hvort að það sé mögulegt að við þurfum að bregðast við. Ég hefði haldið að það væri bara ágætis viðbrögð hjá meirihlutanum að taka bara þessari tillögu, vísa henni til skoðunar á okkar ágæta fjármálasviði. Ég geri mig grein fyrir því að það gerist ekki mikið á 2-3 vikum sem eftir af kjörtímabilinu en þetta ekki sett fram og við erum ekki að gera þetta til þess að setja út af eða segja að þetta hafi verið rangt að staðið við þessa fjárhagsáætlun vegna þess að hvorki meirihlutinn eða starfsfólk Mosfellsbæjar getur nokkuð gert að þeim stærstu þáttum sem að gera það sem að valda því að forsendurnar eru gjörsamlega brostnar. Þannig að það alveg óþarfi að fara í einhverjar skýta skotgrafir, pólitískar skotgrafir og taka þetta eitthvað persónulega heldur bara, það kannski bara verið klókt bara að segja já, heyrðu, þetta kannski eitthvað sem að við ættum kannski að skoða og aðrir eru jafnvel að gera það og það verið að benda á þetta miklu fyrir stöðumenturinn í okkur. En það spurning hvernig þetta fer, þessu var hafnað í bæjarráði og ég ger ekki ráð fyrir öðrun að sú höfnun verði staðfest hér í bæjarstjórn en þá bara að halda áfram að fullum dampi og með framkvæmdaáætlun og það þá ljóst að sá meirihluti sem tekur við eftir kosningar hver sem hann verður að með þá reynslu sem ég hef í rekstri, hvort sem það er fyrirtæki og búin að sitja hér í 8 ár að þá finnst mér það fullljóst að það þarf að setjast niður eftir kosningar og skoða hvort að við getum haldið áfram með þessa fjárhagsáætlun sem að algjörlega brostin út af utanaðkomandi ástæðum. Ekki vegna þess að hún var svo röng og hún var svo illa gerð, heldur eingöngu vegna þess. Og það eitthvað sem að ég tel
að sé ábyrg stjórnsýsla og það hefði verið gaman ef að minnihlutinn hefði getað séð það í því ljósi og við hefum getað sameinast það, þá ábyrgu stjórnsýslu svona í lok kjörtímabilsins í stað þess að fara í þessar pólitísku skotgrafir og ásala okkur það að við séum hérna í einhverjum pólitískum leikum. En margur heldur mig sig. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessu lið. Bæjarfulltrúi Lovísa Gylsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem hér í pont og byrja á að lækka hann eins og venjulega, ekki svo agalega glöð með þessa. Það eru sumir sem eiga hæðatakmörkun að stríða. Ég kem hér upp undir sama máli, tillögu D-lista endurskoðun á fjárhagsáætlun. Við fórum nú ítarlega máli yfir þetta í bæjarráði og áhugavert að heyra bæjarfulltrúi Ásdís Sveinsson gera orð mín að sínum í umfjöllun sinni núna margur heldur mig sig. En það svona með þegar það þarf að segja sannleikann, þá er einhvern veginn merkilegt hvernig pólitíkin getur þvælst fyrir. Og hér liggur fyrir tillaga þar sem að inniheldur gríðarlega mikið af fullyrðingum efnahagslega þætti og möguleika á ýmsu sem getur gerst í þjóðfélaginu sem að ekki hafa raungerst og ekki liggur fyrir að raungerist. Það eru vissulega blikur á lofti sem að noti hérna séríslensku veður samlíkingar en hins vegar jafn ljóst að allir aðilar sem að efnahagslífi Íslands koma í stærra samhengi eru meðvitaðir þær áskoranir sem að liggja fyrir efnahag landsins þessa stundina og maður heyrir ekki betur heldur en að það sé eindreginn vilji allra aðila, hvort sem það við erum að tala þá einkamarkaðinn og SA eða ASÍ og samtök launþega eða ríkisstjórnina. Það er verið að kynna hér nýjar aðgerðir nánast vikulega það sem á að grípa til þess að reyna að sporna við þeirri innfluttu verðbólgu sem að við erum núna að upplifa. Það er nákvæmlega engin pólitískur leikur í því fólginn hjá okkur að geta ekki annað heldur en metið þessa tillögu út frá því hvernig rekstur bæjarins hefur verið hérna og ég naut sérstaklega það þegar ég fór að skoða af því að eins og hefur verið nefnt hér í pontu fyrir í dag þá þarf maður stundum að fara í svona að skoða aftur í tímann hérna í þessu starfi og hvað hefur verið gert og mér finnst alveg svona til þess að varpa ljósa á það af hverju manni finnst þetta slær mann sem svona mögulegt eitthvað pólitískt útspil bara einfaldlega það að ef maður horfir til fyrri ára þegar að tillöguflytjandi bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson var formaður bæjarráðs 2019, 2020, 2021 þá var verið að skila hérna ársreikningum eitt árið með afgang, hinn með tapi í verðbólgu sem var 5,16% árið 2021 eða þá í upphafi árs árið 2022 árið sem við skiluðum með 900 milljóna króna halla og verðbólgan var 9,02%. Ekki þótti þáverandi meirihluta ástæða til að taka upp fjárhagsáætlun. Þannig að ef maður horfir á þær aðstæður sem við erum með núna, við erum yfir 5%-unum. Í dag í apríl, það verðbólgan frá apríl 25 til apríl 26. Það ekki það sem verður, við getum ekki fullyrt að þetta verði verðbólgan í árslok. Við vitum ekki hver hún verður.
við vitum ekki hversu mikil áhrif þessar aðgerðir sem verið að grípa til hafa inn í efnahagslíf þjóðarinnar. Svo ofboðslega mikið í þessari tillögu af fullyrðingum sem eru bara ágiskanir. Þetta er ekki staðreyndir. Og eitt af því sem við fórum nú ítarlega yfir í bæjarráði og ástæða til þess að ítreka hér, það það að langstærstu hluti af lánum sveitarfélagsins eru verðtryggð lán, sem þýðir það að stýrivextir Seðlabankans hafa ekki áhrif með þeim hætti sem er lagt upp með í tillögunni sjálfri. Við verðum að ganga út frá þessu tillögu eins og liggur fyrir og þannig það bara ekki. Stýrivextirnir hafa ekki áhrif á núverandi lánasafn og við erum nýbúin að taka nýtt lán hjá Lánasjóði íslenskra sveitarfélaga og það var bara gert núna, bara ef ekki gott á þessum sama fundi þar sem vextirnir voru 4%. Og gott ef ekki var ekki 3,9 á öðru þeirra. Og þú veist, þannig að þetta allavega ekki að koma fram í lánskjörum sveitarfélagsins. Þetta sömu lánskjör og við vorum með á síðasta ári. Þar fyrir utan erum við núna með þeirri lántöku sem við vorum að klára núna, búin að taka hátt í 2/3 ef ekki 3/4 af því lánum sem var áætlað að taka á þessu ári. Þannig að við erum búin að tryggja okkur lánskjörin að stærstu leyti út þetta ár. Þannig að þess þá heldur að þessi ástæða til þess að taka upp fjárhagsáætlunina. En svo ætla ég bara að koma að svona bara ákveðnum föstum lögfræðilegum atriðum sem ég veit ekki finnst brjálæðislega skemmtilegt þegar ég geri. Það stendur einfaldlega í 4. málsgrein 17. greinar reglugerðar bókhald að við vinnslu fjárhagslegar áætlunar skuli stuðst við niðurstöðu þjóðhagsspár Hagstofu Íslands. En nýverið tók Seðlabankinn við þessu hlutverki, þannig að við erum bara að fylgja þeim lögum og reglum sem gilda okkar fjárhagsáætlanir þegar við gerum þær. Við höfum hins vegar öll verið sammála það að okkur finnst óþægilegt að vera sniðinn þessi stakkur. Við höfum oft vilja að geta átt kannski meira við þetta, en við tökum ekki upp fjárhagsáætlun sem að okkur ætlað að setja bara af því að þegar að 1/3 af árinu liðin að þá séu blikur á lofti. Það alveg rétt að það hægt að segja upp kjarasamningum í september. Það ekki núna, heldur í september. Og við verðum kannski að leyfa fólki að bregðast við og þeim sem að starfa á þessu markaði. Þar fyrir utan skulum við athuga það að launahækkanir hafa ekki áhrif til aukins taps hjá okkur því að þá svona almennt því að þá vex útsvari líka samhliða. Þannig að þetta er ekki svona eins og lagt upp í þessari tillögu. Framkvæmdirnar okkar. Við gerum ráð fyrir minni framkvæmdum á þessu ári heldur en á síðasta ári, til dæmis. Fjárfestingaráætlunin hjá okkur upp á rétt rúmlega 3 milljarða. Miðað við eins og var farið ítarlega yfir fyrir 25, þá var gert ráð fyrir 5 milljörðum og við framkvæmdum fyrir 4. Við erum að ráðgera enn minni fjárfestingar á þessu ári og það skýr ástæða fyrir því. Við vissum að fólksfjölgun hefði ekki orðið, varð ekki jafn mikil eins og oft hefur verið spáð. Við vissum að það eru bara óvissu þættir, þannig að það var dregið úr fjárfestingum. Við erum þegar búin að bregðast við. Þar fyrir utan erum við, eins og hefur líka verið oft komið inn á í þessari pontu, búin að gera mjög skýran og góðan feril inn í fjármála og áhættustýringarsviði stjórnsýslunnar, þar sem frá degi til dags fylgst með fjárhagi bæjarins og áhætta verkefna metin. Við létum smíða sérstakt verkfæri hjá KPMG sem aðstoðar okkur við þessa vinnu. Þannig að fyrir utan allar hinnar hagsýnu húsmaður og húsfeður sem hér starfa sem líta í hvern aur sem eitt hjá sveitarfélaginu. Það er sífellt verið að leita að
leiðum til þess að auka hagkvæmni. Þannig er það líka að við erum sko í fjárhagsáætlun erum við að leggja hérna ákveðin ramma. Þetta er ekki tól eða tæki sem á að vera að taka upp sí og æ. Það eru gerðir viðaukar þegar þess þarf. Við fórum og gerðum ítarlegan viðauka í árslok 2025 þar sem hnýtt var saman þeim breytingum sem hafði þurft að gera. Þetta hefur alltaf verið gert hérna. Það er engin nýjung. Ég bara er því algjörlega ósammála að við eigum að vera að taka upp fjárhagsáætlun og gera nýja fjárhagsáætlun með jafn mikilli óvissu og er núna í gangi í þjóðfélaginu vegna þess að það er jafn mikið sko, að setja puttan upp í loft eins og sko, var þá kannski áramótin fyrst að það var svona mikil óvissa. Það er ekkert sem er skýrara í dag, það er ekkert sem hjálpar okkur í dag til þess að segja, heyrðu, ok, ef að kjarasamningunum sagt upp, hvað afleiðingar hefur það? Það er ekkert í þessari tillögu sem segir mér hvaða afleiðingar það getur haft eða hvað það hefur beint og menna, við höfum ekkert til þess að byggja nýja áætlun á. Eina sem við gætum þá mögulega að fara að gera er að miða við einhverja nýja prósentu í verðbólguspá og þá erum við að vinna í andstöðu við reglugerðina. Þannig að aftur, þetta leiðir mig bara að því að þetta er rosalega fínt mál inn í kosningabaráttu að geta komið og sagt við erum rosalega ábyrg, við erum að fara fram á að þetta sé tekið upp og endurskoðað. Mér finnst það ekki ábyrgt, ég er bara ekki sammála því að það sé ábyrgt vegna þess að við höfum ekki forsendur í dag til þess að gera nýja áætlun, ekki ef að horfa til þeirra þátta sem nefndir eru í þessari tillögu. Þannig að af augljósum ástæðum mun ég staðfesta afgreiðslu bæjarráðs og synja þessari tillögu. Takk. Takk fyrir Bæjarfulltrúi. Fleiri sem óskar eftir að taka til máls undir þessum lið. Dagný, Bæjarfulltrúi Dagný, gjörðu svo vel. Virðulegur forseti, ég ætla bara aðeins að spyrja einu eftir að ég hafa svona lest og velta þess fyrir mér. Það er, ég er að velta fyrir mér þessari vakt, þessari daglega vakt á aðstæðum og þá hvenær á að gefa í og hvenær það draga í land. Er þessi vöktun á áhættustýringarsviði, er hún samhliða því að það sé kannski verið að hinkra með útboð, ef er að gera eitthvað meira en það. Ef að það daglega vöktun er eitthvað meira sem er verið að gera en það. Ég bara með nokkar að forðast það. Takk. Takk fyrir Bæjarfulltrúi. Bæjarfulltrúi á, eða ætla bæjarstjóri að bregðast við? Já, bæjarstjóri gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, það er auðvitað í þessu máli eins og öðrum að það er verkefni fjármála- og áhættustýringarsviðs að fara að fylgjast með fjármálum bæjarins. Hvort að það leiði beint til þess að við séum að fresta útboðum eða ekki. Við sjáum að það er nú ferill framkvæmda er eins og þeir sem að sitja í bæjarráði hafa kynnst að við erum mikið að bjóða út framkvæmdir á fyrri helming árs að því almennt fara framkvæmdir fram að vori og sumri og eru síðan og inn í veturinn. Við sjáum það að ef framkvæmdirnar eru lengri þá er það til að stoppast yfir veturinn vegna frosta. Þannig að staðan er til dæmis svo að varðandi þær framkvæmdir sem átt að fara á þessu ári er mjög mikið búið að bjóða út enda sjáum við það í bæjarráði að það er mjög margt sem hefur farið þar í gegn á síðustu svona stóru framkvæmdina sem við erum með í verðkönnunum með útboðum hafa farið inn í bæjarráði fram að þessu. Það eru vissulega einhverjar aðrar fjárfestingar eftir en að megnunum til gengur þetta svona fyrir sig. En það var auðvitað aðeins vikið að því hérna þegar við fórum í ræddum ársreikninginn áðan að það eru hins vegar ýmis verkefni þar sem að við höfum annarkvort dregið í land vegna ytra aðstæðna og því ég kalla ytra aðstæður þegar við erum í verkefnum þar sem að einkaaðilar sjá framkvæmdir og við erum hluti af þeim og það stoppar þær.
þá er það aðalega veitur og götur og það sama með gatnaframkvæmdir ef við sjáum að það er minni tekjur á gatnagerðartekjum að þá höfum við farið í minni útgjöld hvað það var. Það er svona það sem við höfum einhverju leyti stjórn á en það er hins vegar alveg skýrt að það sem við höfum boðið út að þar er í langflestum tilvikum búið að gera verksamninga sem að þarf það að skoða hvort að það er mikið til þess að sé hægt að gera einhverja breytingar á. Ég veit ekki hvort að svara spurningunni en svona allavega í heildina. Takk. Takk fyrir bæjarstjóri, bæjarfulltrúi Ásgeir. Gjörðu svo vel. Forseti, ég kem aftur upp undir sama máli. Tillögu D-lista varðandi endurskoðun á fjárhagsáætlun 2026. Aðeins að fá að bregðast við varðandi það sem kom fram í máli Lovísu Jónsdóttur, bæjarfulltrúa Viðreisnar. Það er, ég veit ekki hvort ég á að segja grátbroslegt eða hvað, en það er verið núna svolítið í þessari í kosningabaráttu þegar það hefur komið upp í umræðinu að rekstur sveitarfélagsins, hann sé ekki sjálfbær, að þá er sumir fulltrúar meirihlutans ítrekkað að benda á það að þannig hafi þetta nú ekki verið heldur hjá Sjálfstæðisflokknum á síðasta kjörtímabili. Hér kemur bæjarfulltrúinn Lovísa upp og greinir okkur frá því að við höfum ekki brugðist við á árunum 2020-2021 þegar að fjármál voru með þeim hætti að við vorum ekki að skila hagnaði. Af hverju skildi það að verið? Hvernig finnst ykkur að koma hérna upp og nefna það ekki einu orði að þá ríkti faraldur hérna sem heit COVID og sem setti alla heimsbyggðina á hliðina og það er svo ódýrt og það lýsir svo miklu misskilningi hvað kjósendur í Mosfellsbæ séu einfaldir að þeir sjá ekki gegnum svona málflutning. Vissulega þá gripum við ekki inn í beinar breytingar á fjárhagsáætlun á þessum tíma. Það vegna þess að ríkið kom inn í reksturinn á sveitarfélögunum með margvíslegum hætti. Ríkið lagði fram 230 milljarða á þessum tímabili í heildina og þar voru tugir milljarða sem fóru í óbeina og beina styrki til sveitarfélagana til þess að halda hjólum efnahagslífsins á lofti. Ef að það hefði ekki komið til, þá getið þið ímyndað ykkur hvað við hefðum þurft að bregðast við í að taka upp og endurskoða hér fjárhagsáætlanir. En það voru ítrekkaðar beiðnir og samstarf meðal annars ríkis og sveitarfélaga og fyrirtækja, heimila og annarra á þessum algjörlega ósamanburðarhæfu tímum sem voru þá eða þá núna sem gerði það að verkum að það var ekki gert. Það var meðal annars tekið úr sambandi 150% reglan. Ríkið borgaði hlut og atvinnuleysisbætur til þess að halda þetta útsvari. Ríkið kom með beinum hætti af fjárstuðningu sveitarfélagana upp á 20 milljóna málefnum fatlaðra og svo framvegis. Þannig að bera þetta saman, hvað við erum að segja núna, heyrðu, eigum við kannski aðeins að skoða þetta og bera svo saman COVID-tíman og segja Sjálfstæðisflokkurinn eða helvítis íhaldið eins og Nýr oddviti talar alltaf hér í einu framboðarum, alltaf tala íhaldið og íhaldið, skildi ekki hafa gert neitt í COVID-tímanum. Það er eiginlega bara drepfyndið að vera að bera það saman. En það dæmir sig bara sjálft. Þannig að, nei, við tókum ekki þessar áætlanir, meðal annars vegna þess að ég er hér að útskýra. Þegar við, áður við lentum í COVID-inu, þá var skuldarhlutfallið komin í 0,84% í Mosfellsbæ. Við vorum búin að borga niður skuldir, við vorum að lækka álögur, meðal annars leikskólagjöld og annað. Og það er það sem ætti kannski að bera saman, ef að fólk vil vera með snefilega sanngirni. En ég ætla ekki að elta ólar við þetta vegna þess að fólk sér í gegnum þennan málflutning.
Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls, bæjarfulltrúi Aldís, gjörðu svo vel. Ágæti forseti og bæjarfulltrúar. Það var sagt hérna áðan að á einhverjum tímapunkti þarf að bregðast við. Og mér langaði aðeins að leggja orðið belg það. Að mínu mati er þessi tillaga bæði komin fram of snemma og líka aðeins of seint. Of snemma vegna þess að við erum ennþá á fyrri helmingi ársins og að mínu mati of snemmt að fara að taka upp fjárhagsáætlun ársins vegna breytta forsendna. Það eru innan við 4 mánuðir liðnir af þessu 12 mánaða tímabili sem áætlunin nær til. Of seint vegna þess að gengið verður til kosninga eftir 17 daga. Þannig að ég var nú að segja að ég er ekkert rosalega hissa á því á bókun meirihlutans í bæjarráði að þau hafi tengt tillöguna, tímasetningu tillögunar við kosningarnar sem eru framundan. En það hefði verið virkilega gaman að vinna í nánari samvinnu við minnihlutann að fjárhagsáætlun á þessu kjörtímabili. Þá hefði mögulega verið hægt að ræða nánar og í svona dítelum áhættuna sem felst í áætluninni. En þeirri samvinnu hefur ekki verið til að dreifa og ég ætla svo sem ekki að fara nánar út í það núna. En tillagan sem kemur fram frá D-listanum, hún er vel unnin og flott samantekt. Ég hvet D-listan eindregið til þess að leggja hana fram aftur á haustmánuðum þegar frekari upplýsingar liggja fyrir og nýr meirihluti hefur tekið til starfa með endurnýjað umboð. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls, bæjarfulltrúi Lovísa, gjörðu svo vel. Ágæti bæjarfulltrúar, forseti, ég þarf að fá að bregðast aðeins við orðum bæjarfulltrúa Ásgeirs Sveinssonar hérna áðan. Þar sem að það er fundið að því að ég sé að horfa aftur í tímann. Ég fór ítarlega yfir það að við getum ekki annað gert þegar við erum sökuð að við hefur verið að líta einhverjum málpólitískum augum að greina frá því samhengi sem að við skoðum málið í. Og það er það sem ég var að gera og benti á. Og ég ætla bara að benda á það að vissulega var verið að glíma við COVID á sínum tíma. En það er ekki eins og starf sveitarfélaga hafi bara siglt lygnan sjó á þessum 4 árum. Við erum núna í gangi gríðarleg stríðsógn sem er að hafa gríðarlega áhrif á efnahagslíf alls heimsins. Það er stríð búið að geisa í Evrópu frá því í ársbyrjun 2022 og við erum búin að þurfa að glíma við eldgos með tilheyrandi hruni í ferðamannaþjónustu og öðru slíku. Það hefur orðið loðnubrestur á þessu tímabili. Það er alltaf hægt að tína til eitthvað í lífinu og COVID var vissulega erfiður tími en það eitt og sér að getur ekki afsakað allt sem illa fór hjá fyrir meirihluta. Það er alltaf gripið í að hafa COVID. Já, við vitum alveg að það var COVID. Við stóðum saman í þeim aðgerðum sem var verið að fara í. En við erum búin að vera að takast á við alls konar áskoranir líka. Þannig að ég er alls ekkert held að íbúar séu vitlausir. Ég held nefnilega að íbúar sjáu einmitt í gegnum þetta. Ég er algjörlega sannfærð um það að þau sjáu í gegnum þetta og fólk er bara farið að vita það að það eru fleiri sem að geta stýrt pingjunni eða ekki bara það eru fleiri. Það eru bara allavega 3 flokkar sem hafa stýrt hér pingjunni undanfarin 3 ár, mun betur heldur en síðastliðin 10 ár þar á undan. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls til þessum lið. Svo tel ég ekki vera, en fundargerðin er opin fyrir umræðu að öðru leyti en þegar hefur verið rætt.
Enginn kveður sér hljóðs aðra liði þess fundargerðar en óskað hefur verið eftir sér atkvæðagreiðslu mál 2.3 tillögu G-lista breytingar á fjárhagsáætlun 2026 og byrjum þá á afgreiðslu þeirrar tillögu og svo það sé skýrt greiða atkvæði afgreiðslu bæjarráðs á þeirri tillögu þannig að þeir sem samþykkja afgreiðslu bæjarráðs á réttu pönt. Það eru 6 atkvæði, þeir sem móti afgreiðslu bæjarráðs. Það eru 5 atkvæði og L-lista og bæjarráðs samt og tillagan þar með felld. Afgreiðslu bæjarráðs númer 1706 að öðru leyti og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerðina að undanskildum lið 2.3 og réttu hönd samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Þá það 3. dagskrármál og það fundargerð 1707. fundar bæjarráðs. Sá fundur fór fram 22. apríl. Þar voru 3 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Engin kveður þá fundargerð. Við komum þá til afgreiðslu og ég bið bæjarfulltrúa fundargerð 1707. fundar bæjarráðs réttu pönt. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Þá það fjórða mál á dagskrá. Þetta raðast skringilega upp hérna á gáttinni. Ekki rétt með þetta, númer 4. Fjórða mál á dagskrá fundargerð 10. fundar menningar, íþrótta og lýðheilsunefndar og sá fundur fór fram 14. apríl síðastliðinn og þar voru 4 mál á dagskrá. Fundargerðin opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Sævar, gjörðu svo vel. Kemur undir máli 4.2 Túninu heima 2026 en þarna var lögð fram tillaga áherslum og framkvæmd okkar kæru bæjarhátíðar í Túninu heima fyrir þetta ár. Gekk hún út á að styrkja hátíðina ennþá frekar sem fjölskylduvænan viðburð og lagt til að stórtónleikar færu fram á sunnudegi sem lokapunktur hátíðarinnar og áfram verið stutt við götugrill með svipuðum hætti og síðast. Það þótti takast bara vel til þegar þetta var gert á síðasta ári og svona til að hafa þetta sem fjölskylduvænastan viðburð sem að hátíðin vissulega og við vildum svona aðeins skipta takt í þeim efnum en það verður þá að taka fram að við að sjálfsögðu munum kemur fram í bókunni að dagskráin verður það áfram þróuð og hugað að henni með virkri aðkomu frá ungmennaráði og starfsfólki bólsins og fleirum og eins tökum við mið af niðurstöðum íbúakannanarinnar frá 25 Túninu heima. Þannig að við gerum þetta þannig að við
höfum þau öll með í ráðum þegar dagskráin verður stillt upp. Þannig við séum með viðburði og fleira fyrir unga fólkið okkar líka. Við séum að hlusta á allar raddir og sinna öllum þörfum hvað það varðar. En ég held að þetta sé bara gott skref fyrir okkur að halda þessari vegferð áfram og ná svona til sem breiðasta hóps í dagskrá á okkar bæjarhátíð. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum lið. Svo ekki fundargerðin opið fyrir umræðu að öðru leyti. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður Kjölsveit. Forseti, ég kem hér upp undir lið 4.4 og sá liður heitir Ársskýrsla bókasafns Mosfellsbæjar og við okkar hafa bara nokkur orð þessa ársskýrslu og þá gríðarlega metnaðarfullu starfsemi sem að fer fram í bókasafninu okkar. Og mér langar að benda á, eins og kemur fram í upphafi kynningarinnar, að þá hefur það verið þannig frá 9. ágúst árið 2017, þá hafa íbúar Mosfellsbæjar ekki þurft að inna af hendi greiðslu til þess að fá að nota bókasafnið og fá bækur að láni. Og ég verð á persónulegum nótum að bæta því við að þessar gjafir voru gefnar bæjarstjórn hér hátíðarfund, þetta var afmælishátíðarfundur Mosfellsbæjar. Bæjarfulltrúar komu berandi gjafir inn á þann hátíðarfund og ég sem stend ég fékk þann heiður að vera bæjarfulltrúar sem gaf þessa gjöf og ég var bara alla tíð mjög ánægð og stolt yfir því. En ég verð líka að játa að ég man ekkert hvað hinar gjafirnar voru sem að mig gaf. Ég bara man það ekki. Ég var að reyna að rifja upp og ég bara get ekki munað það. En ég held að þetta hafi verið bara mikið gæfuspor með varðandi bókasafnið. Þess að bókasafnið er svona þriðji staður, bókasafnið er staður sem allir eru velkomnir og þú þarft ekki að taka upp veskið. Þú ert bara velkomin til þess að koma og vera eins og þér hentar. Og þegar maður rennir í gegnum ársskýrsluna, þá sér maður líka bara hvað ótrúlega mikið að vera. Ég kem ekki eins oft og ég vildi eða ætti, en það alltaf eins og fyrst þegar ég kem og svo les maður ársskýrsluna og það eru ótrúlegir viðburðir sem í gangi fyrir unga sem aldna. Og ég held að við eigum bara að vera mjög þakklátt fyrir þetta góða og öfluga starf og góða og öfluga starfsfólk sem þarna vinnur og er vakið og sofið yfir hlutverki sínu. Og svo náttúrulega listasalurinn og ég held einmitt að þetta sambýli bókasafnsins og listasalarins sé mjög gott, samlegðar áhrifin af því. Listasalurinn heldur 10 sýningar á ári og svo 11 að það núna að festa sig í sessi, það eins og þið allir sem eru hér inni vita, það jólalistaverkamarkaðurinn, ótrúlega skemmtilegur viðburður og þannig að þetta svona dálítið svona miðja, menningarleg miðja en líka bara félagsleg miðja en svo kannski þetta ekki lengur miðja, þetta kannski upphafið að menningarstígnum, þess að við byrjum hér og svo leggur leið okkar niður í Hlégarð, við komum við í Brúarlandi og svo förum við yfir í Álafossfoss þar sem að í sumar verður opnað safn sögu ullariðnaðarins sem náttúrulega, og nú ég komin langt út fyrir efnið, en gríðarlega spennandi verkefni og mér finnst bara Mosfellsbær vera að taka ábyrgð á sjálfu sér með því að taka þátt í því verkefni. Það segir enginn okkar sögu nema við sjálf og þar verður mjög merkileg saga til sögu. Ég ætla að fara tilbaka á bókasafnið og bara hvetja ykkur til þess að lesa þessa ársskýrslu og svo náttúrulega að hvetja ykkur til þess að nýta ykkur þjónustuna því að það ég veit ekki til dæmis hvort þið vitið að það aðgangur á rafbókasafni. Það mjög stórt rafbókasafn sem að almenningsbókasafn og landskerfi bókasafna kosta saman og þetta aðgengilegt fyrir alla. Það eru bæði rafbækur og það eru hljóðbækur þarna inni og erlendar held ég bara en sama. Þannig að það ennþá meiri bókakostur heldur en og svo náttúrulega samstarfið við bókasafni á svæðinu.
En hérna, ég ætla ekki að þreyta ykkur af því þið hefur örugglega heyrt mig oft segja þetta, en ég er bara að nota síðasta tækifæri til þess að segja þetta. Bara áfram bókasafnið og listasafnið. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Bæjarfulltrúin fór niður í Álafoss en átti að sjá að það var ekki búið að opna og fór tilbaka í bókasafnið. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum lið? Svo undir þessum lið. Já, bæjarfulltrúi Sævar, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kemur upp þetta sama lið og tek náttúrulega heilshugar undir orð Önnu Sigríðar bæjarfulltrúa. Mér finnst að ég náttúrulega satt þessa kynningu hjá nefndinni og þetta var bara virkilega svona áhugavert og skemmtilegt. Ég sem tækjabarnafaðir nýti þessa þjónustu gríðarlega mikið og ég sá líka að það er kominn teljari á bókasafni við inngang safnsins og mjög áhugavert að sjá að annarsamasti tími vikunar er í lok dags á mánudögum. Það er svona gaman að komast að ástæðu fyrir því að hvort þetta sé eitthvað sem að fólk hefur þá sem gulrót eftir helgina að nýta sér á mánudögum þegar vikan tekur við. En þarna er náttúrulega líka fullt af tækifærum tel ég og við höfum náttúrulega þetta svæði sem bókasafn er, við erum með náttúrulega svæði þarna fyrir framan, fyrir utan, svona er þjónustu verið að koma á jarðhæðina og það sem að verður svona sýnilegra bæjarbúum. Þá er þetta svona komið svona heildstæð mynd á þessa þjónustu hjá bænum, þarna á jarðhæðinni sem að ég held að sé bara vel hægt að skoða einhver svona frekara tækifæri til framtíðar fyrir þá kannski fyrst og fremst börn og barnafjölskyldur sem að eru að nýta sér þjónustuna í dag og ég held að það er bara eftir að vaxa eftir framtíðar. Þannig að svona bara smá pæling. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti en þegar hefur verið rætt. Ekki eru fleiri sem kveða sér hljóðs þessa fundargerð og við tökum hann til afgreiðslu. Og ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 10. fundar menningar, íþrótta og lýðheilsunefndar sem var rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Þá er það 5. dagskrármál sem er fundargerð 450. og annars fundar fræðslunefndar. Sá fundur fór fram 21. apríl síðastliðinn. Þar var 1 mál á dagskrá og þar hefur bæjarfulltrúi Sævar vakið athygli á vanhæfi sínu undir því máli. Hann víkur af fundi ef ekki eru gerðar athugasemdir við það. Engar athugasemdir við það og þá er fundargerðin opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Aldís, gjörðu svo vel. Já, getur forseti, kem hérna undir þessu eina máli sem var á dagskrá. 5.1, Klörusjóður 2026. Á þessum fundi tóku fulltrúar í fræðslunefnd umsóknir styrki og Klörusjóður til umfjöllunar. En þær voru alls 6 að þessu sinni og sótt var rétt 7 milljónir en úr sjóðnum er úthlutað 3,5 árlega og það voru 5 verkefni sem að fengu styrk að þessu sinni og ég ætla að fá að með leyfi forseta að nefna þau. Það var verkefnið Hænur í Helgafelli sem er Helgafells-skóli sem ætlar að fara að sjá hænur, sjá hvernig það gengur. Skemmtileg tilraunaverkefni sem hefur þó á sér fyrirmynd annars staðar frá, þannig að við þurfum ekki að hafa miklar áhyggjur. Tæknilegó, það er Kvíslaskóli. Svo fóru 2 styrkir inn í Lágafellsskóla, það er áfallamiðuð nálgun í kennslu í Lágafellsskóla og leikfélag Lágafellsskóla fekk líka 1 milljón króna í styrk til tækjakaupa
og að síðustu það leikur og lýðræði í leikskólastarfi og það leikskólinn Reykjakot sem fær 800.000 úr sjóðnum í það verkefni. Ég bara, þetta svona eitt af skemmtilegri verkefnum fræðslunefndar á hverju einasta ári, bæði að veita styrkina og ekki síður að taka svo á móti umsækjendum þar sem að þau segja nefndinni frá verkefnunum og hvernig hefur gengið og það alveg ótrúlegt hvað við hugmyndaauðgin mikil. Mér langaði jafnframt kannski að nota tækifærið og hvetja bæjarstjórn og bæjaryfirvöld til þess að hafa þennan sjóð til reglulegar endurskoðunar og velta því fyrir sér hvort það mætti breyta reglum til þess að hægt sé að safna upp í hann og þannig að ef það berast fáar umsóknir til dæmis að þá sé hægt að geyma peninginn og veita honum þá síðar til annarra verkefna. Eitthvað sem að næsta fræðslunefnd tekur mögulega til skoðunar. Takk. Takk fyrir, bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir dagskrármálsins undir þessu lið, bæjarfulltrúi Dagný, gjörðu svo vel. Virðulegur forseti, kemur þetta sama máli. Ég held að Hænur Helgafelli sé skemmtilegasta heita verkefni sem við höfum séð í mörg ár og hefur nú setið fyrir fræðslunefnd áður sem fulltrúi kennara. En það sem að mér langaði kannski bara að brýna skólafólkið og ég held ég hafi gert það örugglega árlega og ætla bara að gera það einu sinni enn að sækja bæði í Glörursjóð og aðra sjóði. Það fullt af peningum út í heimi sem hægt að sækja í til að nýtast til að stuðla framfæru skólastarfi og ég vil bara endilega hvetja kennara og starfs- og skólann til að gera það. Mér fundist koma miðað við hvað mikil gróska í skólamálum Mosfellsbæjar fannst mér of fáar umsóknir. Svo bara ég segi það bara, ég var það bara skömmi í bónus. Takk. Takk fyrir, bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum lið. Svo ekki og við tökum þá þessa fundargerð til afgreiðslu og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 450. og annars fundar fræðslunefndar rétt bönd. Það samþykkt samhljóða með 10 atkvæðum. Takk fyrir. Þá má sækja bæjarfulltrúan. Og þá erum við komin að 7. dagskrármáli sem fundargerð 40. fundar velferðarnefndar. Fundurinn fór fram 21. apríl. Þar voru 5 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ég komin hér upp undir máli 6.2. Forseti, takk fyrir orðið. Það eru lykiltölur velferðarsviðs. Mér langaði að staldra við einn þátt í lykiltölunum sem snúa að barnavernd. Þar sem við sjáum að á samanburði milli ára að þar hafa orðið verulega breytingar. Auðvitað vonum við að þetta séu breytingar sem séu komnar til að vera en þurfum svo sem að draga ályktun af lengri samanburðartíma. En þetta setur í samhengi að þessi bæjarstjórn hefur, eins og ég rakið hér fyrr á þessum fundi, sett gríðarlega fókus á velferð barna og ungmenna með verkefninu Börnin okkar, en ekki síður, og það nú eiginlega það sem ég ætlaði að fá að nefna í þessu samhengi, að það var samþykkt hér fyrir einhverjum vikum síðan samstarfsverkefni sem bráða- og viðbragðsteymi Púlsinn. Og ég var þess heiðurs aðnjótandi að undirrita þann samning og ég ætla með leyfi forseta að fá aðeins út fyrir efnið af því að það tengist vissulega þessum málum. Að mig langaði bara að vekja athygli á að þetta gríðarlega flott verkefni sem að við höfum trú á að styðji við þessa vegferð sem við erum nú þegar farin í, að styðja við ungmennin okkar og stíga fyrr inn. Og það sem svo mikilvægt við þetta teymi, að þarna eru öll sveitarfélögin að vinna saman með lögreglunni, með barnaverndarstofu, með
og það hefði ekki gerst nema með styrk frá Barna- og menntamálaráðuneytinu, 240 milljóna króna styrk til teymisins og hugsun þarna að það sé verið að vinna eins að málunum í öllum sveitarfélögum og gagnvart öllum þeim ungmennum sem koma að málum. Þannig að það sé stigið hratt inn að því að ef að það komi upp einhver atvik að það eiginlega í dag orðna minnsta líkur að það tengist einum skóla eða einu sveitarfélag. Þau eru ekkert mikið að stoppa við sveitarfélagamerkin ungmennin okkar að þetta rosalega mikilvægt verkefni og verður mjög áhugavert að sjá hvernig tiltekst til þess að stíga fyrr inn í og til þess að þá draga úr þessari áhættuhegðun sem við höfum séð vera að aukast verulega á síðustu árum og partur af þessari vegferð að stíga inn í þessi mál með meiri festu. Það var allt það sem ég vildi sagt hafa. Takk. Takk fyrir bæjarstjóri. Fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum lið. Bæjarstjóri Jana Katrín, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kemur upp undir sama máli. Mér langaði kannski bara að varpa spurningu líklega til bæjarstjóra. Af því að þetta eru jákvæðar tölur sem við sjáum þarna. Hvernig því samanburði við önnur sveitarfélög? Vitum við það? Einnig lækkun á þessum tölum í öðrum sveitarfélögum? Takk fyrir bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, stuttasvari, ég hef ekki þær upplýsingar nákvæmlega hvernig það Ég veit að þetta verkefni eins og ég var að lýsa púlsinn, það kemur ekki til að ekki neinu. Þetta var áskorunir sem við erum öll að sjá, en ég hef ekki nánari upplýsingar hvernig þetta í öðrum sveitarfélögum, en ég skal afla þeirra og koma þeim framfæri. Takk fyrir bæjarstjóri. Fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum liðið. Svo ekki, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Bæjarfulltrúi Brynjarhlíð, gjörðu svo vel. Fólk þetta ekki hér. Nei, ég held að sé komið öll á leiðinni. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kemur upp undir máli 6.4, erindi D-lista til velferðarsviðs. Við vildum sérst varpa ljósi á mikilvægi skýrra ferla, góðra upplýsingagjafar og samfellu í þjónustu, bæði gagnvart þjónustuþegum og aðstandendum þeirra og laut erindi okkar sérstaklega tilvikum þegar hjón nota saman þjónustu eins og til dæmis heimilisdrif, en þjónustan bara skráð á annan aðilann. Ef svo aðili þjónustunnar sem þjónustan skráð á tímabundið út, til dæmis vegna sjúkrahúsinnlagnar, að þá fellur þjónustan sjálfkrafa niður hjá hinum aðilanum sem eftir heima. Slíkum tilfellum fylgir mikið álag á alla fjölskylduna og ekki síst á makann og teljum við mikilvægt að skýrir verkferlar fara í gang þar sem þjónustuþegum og aðstandendum séu veitt að skýrar upplýsingar um næstu skref og hvernig bregðast þurfi við svo þjónustan haldi áfram handa þeim aðalhjónabandsins sem eftir heima og rétt á þjónustunni. Lögðum fram þetta erindi einungis í þeim tilgangi að varpa ljósi á mögulega gloppur í kerfinu sem með auðvitað hægt að bæta úr til þess að tryggja að við hjá Mosfellsbæ séum að veita alveg örugglega eins góða þjónustu og hægt fyrir bæjarbúana. Við fengum greinargóð svör frá velferðarsviðinu við erindinu okkar en þau undirstrikuðu þó einhverju leyti áhyggjurnar okkar. Málinu hefur vísað til frekari efnislegrar úrvinnslu hjá starfsmönnum velferðarsviðs en ég vildi bara vekja athygli á þessu hérna. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum lið. Bæjarfulltrúi Lovísa, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, mér langaði bara að koma hérna upp og þakka fyrir erindið. Mér finnst bara ánægilegt að sjá vel unna og tillögu sem varpar ljósi á eitthvað sem má bæta.
Og ég fagna því að þetta hafi verið sett inn í nánari vinnslu og vonandi tekst okkur þannig að grípa þennan bolta. Við viljum alltaf vera að bæta þjónustuna við okkar skjólstæðinga og þetta er oft á tíðum með fólk sem er í þannig aðstæðum að það er erfitt að bera sig eftir aðstofinni líka. Þannig að við hefum ekki alltaf að setja fólk í þá stöðu að þurfa að vera upplifa sig sem svona betlandi. Heldur bara á að vera ljóst hvað þú hefur rétt á og hvenar og svo framvegis. Þannig að ég bara hlakka til að sjá hvað kemur út úr þessari vinnu. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum lið. Svo er ekki fundargerðin opin umræðu að öðru leyti. Ekki eru fleiri sem kveða sér hljóðs með þessa fundargerð og ég bið það bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 40. fundar velferðarnefndar rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Þá erum við komin að 7. dagskrármáli sem er fundargerð 20. fundar skipulags- og umhverfisnefndar. Sá fundur fór fram 22. apríl og þar voru 10 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóð þá fundargerð og við tökum hann til afgreiðslu. Ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 20. fundar skipulags- og umhverfisnefndar rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir það. Og þá erum við komin að almennum erindum og það er þá næst 8. dagskrármál sem er tilkynning undirskriftasöfnun og íbúakosningu vegna aðalskipulagsbreytingar Blikastaðalands og málið er opið fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Lovísa, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Nú er eins gott að ég finni hér fram rétt blað. Ég kem hér upp fyrir hönd bæjarfulltrúa Framsóknar, Sjálfstæðisflokks, Samfylkingar og Viðreisnar. Við hér erum að ræða mál sem bæjarstjórn hér er bæjarstjórn að taka til umfjöllunar nýja tilkynningu fyrirhugaða undirskriftasöfnun vegna íbúakosninga breytingu á aðalskipulagi á Blikastaðalandi. Er að ræða erindi frá sömu aðilum og sendu beiðni íbúakosningu þann 13. mars síðastliðinn. En í þeirri beiðni sem liggur fyrir fundinum í dag er fyrri niðurstöðu bæjarstjórnar mótmælt og óskað eftir að íbúar fá greiða atkvæði ákvörðun bæjarstjórnar breytingu á aðalskipulagi Blikastaðalands. Afsakið, ég verð aðeins að fá að opna rétt skjal. Það kemur það ekki á mér. Já, það er ómörg skjöl sem er búið að opna á þessum fundi. Þetta er búið að vera óvanalegu fundur hvað það varðar. Og ég með þetta hérna. Nei, ég með þetta. Það tekur bara smá tíma að opna, ég fyrst afsökunar á þessu. Ég held ég væri með rétt skjal opið. Eins og ég segi, bara afsakið þetta. Eins og ég segi, hér erum við að tekið til umfjöllunar ný tilkynningum fyrirhugaða undirskriftasöfnun. Bæjarfulltrúar Framsóknar, Sjálfstæðisflokks, Samfylkingar og Viðreisnar telja að hin nýja beiðni breyti ekki þeirri efnislegu afstöðu sem afgreiðsla fyrra erindisins frá 13. mars felur í sér. Með vísan til 3. málsgreinar 108. greinar sveitarstjórnarlaga er það áfram mat aukins meirihluta bæjarstjórnar að umrædd beiðni íbúakosningu falli undir það ákvæði að hún gangi gegn lögum eða geti leitt til þess að sveitarfélagi geti ekki fullnægt lagaskyldu sín. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi.
fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki og við tökum þá málið til afgreiðslu. Settir í sömu vandræðum á bæjarfulltrúinn, það er dálítið á skjölum sem hefur verið opnað á fundinum, þannig að ég held að forseti verði að taka örstutt fundarhlé, það er leiðindi í tæknimálunum.
Þá höldum við áfram þessum 895. fundi bæjarstjórnar og við höfum lokið umræðum 8. dagskrármál og komið að afgreiðslu erindisins, tilkynningum undirskriftasöfnun og íbúakosningu vegna aðalskipulagsbreytinga Blikastaðalands og þá bið ég bæjarfulltrúa sem samþykkja að verða við erindinu að rétta upp hönd. Það enginn. Þeir sem eru á móti rétta upp hönd. Það eru 10 bæjarfulltrúar Framsóknar, Sjálfstæðisflokks, Samfylkingar og Viðreisnar. Bæjarfulltrúi Vina Mosfellsbæjar situr hjá og óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, eins og þú segir þá vil ég gera grein fyrir afkvæminu núna eða hjásættu minni, ef hægt er að frekar orða þannig. Fyrir stuttu síðan var hér afgreidd tillaga frá hópi Mosfellinga þar sem óskar eftir að farið var af stað með íbúakosningu og var þeirri ósk hafnað. Nú komin fram ný ósk sem að ég bara ber virðingu fyrir og ég held að við öll gerum. Hins vegar mín afstaða sú að til að taka mál aftur til umfjöllunar og afgreiðslu hefði þurft að fara þær leiðir sem stjórnsýslurétturinn segir að gera. Það er að kæra niðurstöðu bæjarstjórnar til innan ríkisráðuneytisins. Það einhver þungubrjótur í þessar pontu í dag. Og að því áliti loknu hefði verið hægt að taka málið fyrir aftur og finnst mér eðlilegt að þessi leið sé farin áður en ný ósk sé tekin fyrir. Og því sit ég hjá við afgreiðslu málsins og hef sent forseta stuttabókun. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Já, þá afgreiðsla málsins þannig að bæjarstjórn hefur þá synjað erindinu með 10 atkvæðum B, D, S og C-lista og bæjarfulltrúi L-lista satt hjá. En þá hér sameiginleg bókun bæjarfulltrúa Framsóknar, Sjálfstæðisflokks, Samfylkingar og Viðreisnar og hún svohljóðandi. Bæjarstjórn Mosfellsbæjar hefur tekið til umfjöllunar nýja tilkynningu fyrirhugaða undirskriftasöfnun vegna íbúakosningar breyting á aðalskipulagi á Blikastaðalandi. Er að ræða erindi frá sömu aðilum og sendu beiðni íbúakosningu þann 13. mars síðastliðinn. Í þeirri beiðni sem liggur fyrir fundinum í dag fyrri niðurstöðu bæjarstjórnar mótmælt og óskað eftir að íbúar fá að greiða atkvæði ákvörðun bæjarstjórnar breyting á aðalskipulagi Blikastaðalands. Aukinn meirihluti bæjarstjórnar bendir á að þrátt fyrir að nýja beiðni sé að ræða hafa engar efnislegar breytingar orðið á málinu frá fyrri afgreiðslu þess þann 25. mars 2026. Eftir sem áður að ræða skipulagsmál sem hefur verið unnið í samræmi við skipulagslög með víðtæku samráði og aðkomu almennings, hagsmunaaðila og stofnana á öllum stigum málsins. Skipulagið hvílir meðal annars á þeim forsendum og skuldbindingum sem sveitarfélagið hefur undirgengist á grundvelli nýrra forsendna í landsskipulagsstefnu, svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins auk samkomulags samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins en Blikastaðaland nýr bæjarhluti á skilgreindum samgöngu- og þróunarási. Ákvörðun bæjarstjórnar byggir því á lögbundnu og víðtæku samráðsferli sem nú lokið. Bæjarfulltrúar Framsóknar, Sjálfstæðisflokksins, Samfylkingar og Viðreisnar telja að hin nýja beiðni breyti ekki þeirri efnislegu afstöðu sem afgreiðsla fyrra erindis felur í sér. Með vísan til 3. málsgreinar 108. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011 það áfram mat aukins meirihluta bæjarstjórnar að umrædd beiðni íbúakosningu falli undir það ákvæði að hún gangi gegn lögum eða geti leitt til þess að sveitarfélagið geti ekki fullnægt lagaskyldum sínum. Ofangreindir bæjarfulltrúar árétta mikilvægi íbúalýðræðis og rétti íbúa til að láta í sér heyra, en telur jafnframt mikilvægt að standa vörð það hlutverk og þá ábyrgð sem kjörnum fulltrúum falin samkvæmt lögum. Áréttað að kjörnir fulltrúar bera samkvæmt sveitarstjórnarlögum sérstaka skyldu til að gæta þess að starfsemi sveitarfélagsins og ákvarðanir þess, þar með talið skuldbindingar og samningar, séu á hverjum tíma í samræmi við gildandi lög og reglur. Í þeirri ábyrgð felst að sveitarstjórn getur ekki tekið ákvarðanir eða stuðlað að málsmeðferð
sem hefur í för með sér að sveitarfélagið fari út fyrir lögbundið verksvið sitt eða geti ekki staðið við lögbundnar skyldur sínar. Það er grundvallarþáttur í hlutverki bæjarstjórnar að tryggja lögmæti stjórnsýslu og vernda hagsmuni sveitarfélagsins til framtíðar. Með hliðsjón af framangreindu hafnar aukinn meirihluti bæjarstjórnar beiðni að hlutast til undirskriftasöfnun vegna íbúakosningar breytingu á aðalskipulagi á Blikastaðalandi. Þannig hljómar sú bókun og þá er það bókun frá bæjarfulltrúa vina Mosfellsbæjar og hún hljómar þannig: vinir Mosfellsbæjar eru fylgjandi íbúalýðræði og aukinni aðkomu íbúa að málefnum lúta að okkar nærumhverfi. Bæjarfulltrúi vina Mosfellsbæjar telur að ljúka hefði þurft fyrri afgreiðslu bæjarstjórnar vegna óskar íbúakosningu með því að fullnýta kæruleiðir innan stjórnkerfisins áður en nýtt erindi væri tekið til afgreiðslu. Bæjarfulltrúin situr því hjá við afgreiðslu málsins. Þá komið að málinu sem var tekið hér inn með afbrigðum í upphafi fundar sem að 9. dagskrármál sveitarstjórnarkosningar 2026 og þar liggur fyrir svohljóðandi tillaga. Lagt til að í undirkjörstjórnir við kosningu til sveitarstjórnar þann 16. maí 2026 verði kjörnir 27 einstaklingar sem aðalmenn og 27 einstaklingar sem varamenn. Jafnframt lagt til að bæjarstjórn veiti bæjarráði umboð til að kjósa fulltrúa í undirkjörstjórnir vegna forfalla þeirra fulltrúa sem kjörnir verða eftir því sem þörf krefur fram að kjördegi þann 16. maí næstkomandi. Meðfylgjandi svo umræddur listi yfir þá einstaklingu og forseti hyggst ekki lesa þau upp nema sérstaklega sé óskað eftir því. Bæjarfulltrúum finnst forseti hafa lesið nóg í dag. Þá ber ég upp til afgreiðslu fyrrgreinda tillögu og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja tillöguna rétt upp hönd. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Þá höfum við lokið afgreiðslu þeirra mála sem skrifjast og komið að fundargerðum til kynningar og þar þá næst 10. dagskrármál sem 26. fundur notendaráðs fatlaðs fólks. Sá fundur fór fram 20. apríl og á dagskrá fundarins voru 5 mál og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram. 11. mál fundargerð 145. fundar svæðisskipulagsnefndar. Sá fundur fór fram 10. apríl og þar var 1 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram. 12. dagskrármál fundargerð 627. fundar stjórnar samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Sá fundur fór fram 20. apríl og þar voru 15 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram. 13. mál á dagskrá fundargerð 437. fundar samstarfsnefndar skíðasvæðanna. Sá fundur fór fram 22. apríl. Þar voru 7 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Sævar, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, kemur upp undir máli samstarfsnefndar skíðasvæðanna. Þetta fundur sem var haldinn í síðustu viku, þar sem við tókum fyrir ýmis mál. Þetta er búið að vera mjög einkennilegur vetur. Hann rauninni byrjar ekkert að ráði fyrr en í mars á skíðasvæðunum sem svolítið sérstakt. En aðsóknin var bara mjög góð þegar hann
mætti loksins snjórinn. En ástæðan fyrir ég kem hérna upp það var mál varðandi Skálafell, þar sem að þar sem að lagt til að væri farið í þarfagreiningu og forgangsröðun og varðandi uppbyggingu Skálafelli sem að eins og hefur margoft komið hér fram náttúrulega mál sem búið að vera mikið þetta búið að vera mikil áskorun á þessu kjörtímabili, vægast sagt, og þetta náttúrulega eitthvað sem var samþykkt fyrir mörgum ári síðan, 2018 að mig minnir, að fara í þessu uppbyggingu og hún hefur gengið mjög vel í Bláfjöllum eins og margir vita og en fyrir okkur Mosfellingar er gríðarlega mikilvægt að uppbygging í Skálafelli fari fram og það sem fyrst. Og þarna var tillaga sem að, þó ég sé kannski að fara aðeins út fyrir, þá vorum við að samþykkja þessa tillögu fundi í morgun. Þannig að það sem að nefndin var þá að samþykkja fara af stað í þarfagreiningu og forgangsröðun verkefna í Skálafelli og stefnt þá að því ef allt gengur upp, sem sagt það þarf að taka út lyftibúnaðinn sem þarna núna til þess að geta opnað þá næsta vetur, sem náttúrulega mjög jákvætt fyrir okkur Mosfellinga ef það tækist, og þá hægt að fara líka samhliða í bara innvið uppbyggingu á svæðinu. Þess vegna þessi þarfagreining til þess að sjá hvað þarf að gera og í hverja þarf að fjárfesta og í hvaða forgangsröð þarf að fjárfesta. Þannig að það þarf að fara í nýjan veg þarna upp eftir, bílastæði, lyftukostur, húsnæði og fleira. Og það sem kannski líka svona áhugavert í þessu öllu saman að þarna náttúrulega fyrirhuguð mikil uppbygging á þessu svæði. Það sem að hótelkeðju eigendur eru með stórhuga plön hóteluppbyggingu þarna sem að mun vonandi geta þá styrkt þá ennþá frekar þessa uppbyggingu og þeir geta þá, ef allt gengur óskum, komið þá að því með einhverjum hætti en það náttúrulega samningsatriði og kannski svona annara að svona semja það en við náttúrulega vongóð að það styrki þetta verkefni ennþá frekar. Þannig að ég held að þetta sé bara gleði dagur fyrir okkur Mosfellinga að loksins farið að sjást til sólar varðandi uppbyggingu Skálafelli og vonir standa til að við getum farið að skíða þarna næsta vetur ef allt gengur upp. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þessa fundargerð? Svo ekki og fundargerðin lögð fram. En þá hér ein dagskrártillaga varðandi fundardagskrá eða fundardagatal bæjarstjórnar en samkvæmt gildandi fundardagatali bæjarstjórnar næsti bæjarstjórnarfundur dagsettur þann 13. maí næstkomandi, 3 dögum fyrir sveitarstjórnarkosningar, en einmitt vegna nálægðar við kosningar og frídagsdaginn eftir þessa dagsetningu liggur fyrir hér tillaga að flýta næsta bæjarstjórnarfundi og til hans verði boðað 5. 7. maí næstkomandi klukkan 9 árdegis. Einhverjar athugasemdir við þessa breytingu? Svo ekki. Og skoðast hún þá samþykkt þessi tillaga. Ekki eru þá fleiri mál á dagskrá þessa fundar. Ég þakka fyrir fundinn og næsti fundur bæjarstjórnar fer þá fram 5. 7. maí næstkomandi klukkan 9:00. Til fundarins verður boðað með dagskrá. Ég segi fundi slitið klukkan 21:02.